En esta noche tranquila, cuando el silencio envuelve mi alrededor y la calma de las estrellas perce abrazar mi corazón. Quiero comenzar este momento elevando mi voz hashatai, Padre amado, con la certeza de que escuchas cada palabra y actions, cada suspiro de mi alma. No es casualidad que me encuentro aquí, frente a ti, Señor, porque sé que tú mismo me has invitado a detenerme en medio de mis cansancios para reconocerte como el centro de mi vida. Hoy quiero abrir mi corazón con gratitud sincera, porque me regalaste un día más, me permitiste respirar, caminar y contemplar el don de la vida en tantas formas pequeñas y hermosas. Gracias por cada sonrisa que encontré, gracias por cada palabra de aliento, gracias por cada detalle escondido que me recordaba que no estoy solo, que tú eres mi compañía fiel. A lo largo de este día, enfrenté situaciones que me hicieron dudar, momentos en los que mis fuerzas se sintieron débiles, pero también descubrí que tu gracia estaba allí sosteniéndome. Levantándome cuando perseguir. Señor, esta noche quiero comenzar diciéndote que confío en ti, que aunque el futuro me cause incertidumbre, sé que tus planes son perfectos y tus caminos son seguros. Te entrego las alegrías que experimenté y también las preocupaciones que todavía cargo en mi interior, porque sé que solo en ti hallo descanso verdadero. En este instante de oración quiero recordar a las personas que encontré hoy, aquellas que me dirán paz y aquellas que quizás me pusieron a prueba, porque entiendo que cada encuentro es una oportunidad para crecer en paciencia, en humildad y en amor. Concedime, Padre Eterno, la capacidad de reconocer tu presencia en lo ordinario, de ver tu mano en lo cotidiano, porque cuando mi mirada se eleva hacia ti puedo transforma incluso los instantes más simples en ofrendas de alabanza. Mientras la noche avanza, mi ser se va rindiendo poco a poco a la necesidad de reposo, pero antes de cerrar mis ojos necesito depositar en ti cada carga. Cada miedo y cada anhelo, porque no quiero dormir sin antes recordar que tú eres mi protector, mi escudo y mi refugio. Tú me conoces más de lo que yo mismo me comprendo, sabes lo que calo, sabes lo que pienso y sabes lo que siento. Por eso mi oración no necesita adornos, solo autenticidad, y esa es la que ahora brota desde lo profundo de mi ser. Padre Santo, que esta noche se convierta en un diálogo íntimo entre tú y yo, que mi alma sienta la seguridad de estar escuchada, que mi corazón hal reposo al saber que tus manos me sostienen. Te confieso que a veces el cansancio me domina y las dudas me hacen temblar, pero al mirar hacia el cielo estrellado recuerdo que tú gobiernas todo y que nada se escapa de tu cuidado. Que consuelo tan grande es saber que mientras yo descanso, tú sigues velando por mí, que mientras duermo tu mirada permanece atenta, que tu amor nunca se apaga. Por eso, con confianza plena, me dispongo a seguir hablándote. A continua este momento sagrado donde mi voz se entrelaza con tu presencia. Señor, recibe este primer suspiro de mi noche, como un acto de amor y de entrega. Y acompañe mientras sigo abriendo mi corazón en las próximas reflexiones que me esperan. Padre amado, mientras continuo en tu presencia quiero hablar de este cansancio que me pesa en el cuerpo y en la mente, porque después de un día lleno de responsabilidades y preocupaciones me doy cuenta de que necesito reposar en ti más que nunca. A veces me esfuerzo en levar todo por mis propias fuerzas. Pero esta noche quiero reconocer con humildad que sin tu gracia no puedo avanzar, y que solo tú eres capaz de renovar lo que está agotado en mí. Mis pensamientos giran una y otra vez alrededor de los problemas que aún no se han resuelto, de los planes que no salieron como esperaba y de las palabras que me dolieron durante la jornada, y por eso vengo a entregarte cada una de esas cargas, para que mi corazón pueda descansar en verdadera paz.
Señor, tu sabes lo que oculto detrás de mis sonrisas, tu conoces las lágrimas, que no dejé salir y el peso invisible, que a veces me acompaña. Por eso confío, en que tu mirada compasiva me entiende mejor, que nadie y que tu abrazo divino es el único lugar donde mi alma puede sentir segura. Permíteme, Padre, dejar atrás toda angustia, apartar la ansiedad, que tantas veces me roba la calma y descubrir en tu amor una fuente constante de serenidad. Sé que el descanso físico es importante, pero más importante aún es el reposo espiritual que solo tú puedes constar, es silencio profundo, donde mi espíritu se encuentra contigo y se fortalece en tu verdad. Quiero pedir, Señor, que entres en cada rincón de mi mente, y la limpies de pensamientos oscuros, que sanes mis recuerdos heridos, y que ilumines con tu los espacios donde todavía reina la duda. En medio de la oscuridad de esta noche, deseo que tu presencia sea como una lámpara, que nunca se apaga, un faro que me guía y me recuerda que incluso cuando te du persquieto tu sigues actuando, y en favor de quienes confían en ti. Padre bueno, te entrego también mis sueños, porque no quiero que sean gobernados por el miedo ni por la inquietud, sino que sean inspirados por tu Espíritu Santo. De manera que incluso mientras duermo mi interior se llena de esperanza, creatividad y confianza en que el mañana será mejor. Si mi corazón late es porque tú lo sostiens, si mi mente se calma es porque tú la acaricias con tu paz, si mi cuerpo encuentra alivio es porque tu espíritu lo envuelve con ternura. Quiero imaginar, mientras me dispongo a descansar, que tus manos poderosas cubren mi hogar como un escudo, que tus ángeles rodean mi cama, y que tu voz suave me susurra, que todo estará bien. Dame la certeza de que el día que termina no fue en vano, que incluso mis errores pueden transformarse en aprendizaje cuando los pongo bajo tu misericordia. Enséñame, Señor, a confiar plenamente, a dejar de luchar contra lo que no puedo controlar, y a aceptar con humildad lo que en tus planes es necesario para mi crecimiento. Esta noche no quiero que el agotamiento me lleve la desesperanza. Al contrario, quiero que cada debilidad se convierta en una oportunidad para reconocer tu poder. Mi alma clama por reposo y yo sé que tú no desuarás esa súplica, porque es el Dios que consuela, el Dios que restaura y el Dios que nunca abandona. Gracias porque, en medio de la fatiga, todavía puedo experimentar tu cercanía. Gracias porque, en medio del silencio nocturno tu presencia se hace más evidente y más real. Gracias porque sé que me estás preparando para un nuevo amanecer lleno de tu gracia. Quédate conmigo, Padre eterno, en cada respiro de esta noche, y continúa levandándome de la mano mientras sigo compartiendo contigo lo más íntimo de mi ser. Señor de mi vida, en esta oración que sigue fluyendo desde lo más profundo de mi corazón, quiero dedicar un momento especial para hablar de mi familia, porque ellos son el regalo más grande que has puesto en mi camino, y sin su compañía mi existencia sería incompleta. Gracias por cada uno de sus rostros, gracias por sus voces, por sus gestos de cariño y por la paciencia con la que me acompañan, incluso en los días más difíciles. Hoy quiero entregar a mis padres, si aún los tengo conmigo te ruego, que los bendigas con salud y fortaleza, que les concedas años llenos de paz, y que su sabiduría siga iluminando mis pasos. Si están en tu presencia te pido, que me concedas la serenidad de recordarlos, con amor y la esperanza de volver, encontrarlos en la eternidad. Te presento también, Señor, a mis hijos, a aquellos que me confiaste, para que los guíe en tu camino, y te pido que los protejas de todo peligro, que los llenes de alegría. Que su futuro esté bajo la luz de tu espíritu, y que nunca se aparten de tu verdad. Te entrego a mi perja, esa persona que camina conmigo día a día, que comparte mis luchas y mis sueños, y te pido que nuestro amor se mantenga firme en ti,
que podemos apoyarnos mutuamente, perdonarnos con ternura, y crecer siempre de la mano de tu gracia. Padre bueno, también quiero acordarme de mis hermanos, de mis abuelos, de mis tíos y de cada ser querido que forma parte de mi vida, porque cada uno de ellos es un reflejo de tu bondad y me recuerda que no estoy solo en el mundo. Bendícelos, Señor, en sus trabajos, en sus estudios, en sus proyectos y en sus hogares, concédeles salud, guárdalos de todo mal y dales la oportunidad de conocerte más cada día. Te ruego que en medio de nuestras diferencias nos concedas unidad, que no permitas que el orgullo o la incomprensión rompan los lazos que nos unen y que siempre prevalezca entre nosotros el amor y la comprensión. Sé que ninguna familia es perfecta y que en nuestro hogar también existen heridas y errores, pero confío en que tu misericordia puede sanarlo todo, en que tu perdón puede restaurar lo que perse perdido y en que tu presencia puede convertir nuestra casa en un lugar de paz. Señor, cuando alguno de los míos se siente débil, te pido que lo fortalezcas, cuando alguno se siente triste, te pido que lo consules, cuando alguno se siente perdido, te pido que lo guíes con tu luz. Enséñanos a orar juntos, a poner nuestros problemas en tus manos, a confiar en que tus planes son mejores que los nuestros. Te suplico también por aquellos familiares que están lejos, que por circunstancias de la vida no pueden estar cerca físicamente, pero que vivo en mi corazón con la misma intensidad. Prodigilos en la distancia, has que sienten tu compañía y permitnos reencontrarnos con alegría cuando si tu voluntad. Padre Santo, que mi familia sea un testimonio de tu amor, que nuestros vecinos y amigos puedan ver en nosotros un reflejo de tu bondad, que seamos capaces de ayudarnos unos a otros y de ser luz en medio de la oscuridad. Hoy en esta noche serena, quiero confiar a todos los que amo, quiero pedir que derrames sobre ellos tu Espíritu Santo y que tu gracia los acompañe en cada paso que den. Gracias porque sé que las tienes en tus manos, gracias porque sé que nunca las abandonarás, y gracias porque puedo dormir tranquilo sabiendo que tú eres su guardián eterno. Mientras sigo en oración, mi alma se llena de paz al recordar que no existe amor más grande que el tuyo y que es amor es, el que sostiene a mi familia cada día de su vida. Padre misericordioso, al continuar este momento de intimidad contigo, no puedo dejar de hablar de las preocupaciones que tantas veces me oprimen el corazón, y que se convierten en sombras que oscurecen mis pensamientos. Sé que la vida está llena de pruebas, y que cada día trae consigo desafíos que ponen a prueba mi fe, pero también sé que contigo nada es imposible y que en tu presencia puedo encontrar la fortaleza que tanto necesito. Hoy quiero poner ante ti mis temores, aquellos que intento ocultar los demás pero que en el silencio de la noche se hacen más evidentes, los miedos a fracasar, los miedos a perder lo que amo, los miedos al futuro incierto, y al entregártelos confío en que tu amor perfecto los disipa como el sol que disuelve la neblina al amanecer. Señor, a veces siento que mis fuerzas se agotan, que la carga es demasiado pesada y que no sé cómo seguir adelante, pero recuerdo que tu palabra me dice que los que esperan en ti renuevan sus fuerzas, que corren y no se cansan, que caminan y no se fatigan, y esa promesa me sostiene. Dame, Padre Eterno, el valor de enfrentar los obstáculos con esperanza, la claridad para tomar decisiones correctas y la paciencia para aceptar lo que no puedo cambiar. Enséñame a ver en cada dificultad una oportunidad para crecer, a descubrir que las pruebas no son castigos sino caminos que me conducen a madurar en la fe y en la confianza. Te pido que me libres de la tentación de rendirme, que me alejes del desánimo y que me recuerdes siempre que tú peleas a mi lado, que nunca me dejes solo en medio de la batalla. Cuando el dolor toca mi vida, Señor, ayúdame a no endurecer el corazón,
sino a circum mas atai, cuando la incertidumbre mi rodia, concedim la serenidad despera, en tu tiempo, cuando las lágrimas nublan mi vision, enciende en mi la luz de tu consuelo. Padre amado, pongo en tus manos las luchas de mi día a día, los problemas económicos que me preocupan, las enfermedades que amenazan. Las injusticias que a veces me duelen, porque sé que tú eres un Dios que escucha, que actúa y que transforma todo, para el bien de quienes te aman. No permitas que la desesperación me robe la fe, ni que las dificultades me hagan olvidar todas las bendiciones que me has dado. Que cada tropiezo se convierta en una lección, que cada queda se transforme en un impulso para levantarme con más fuerza, que cada herida me haga más compasivo con quienes también sufren. Señor, enséñame a confiar plenamente en tus planes aunque no las entienda, a descansar en tu voluntad aunque no sea la mía, a creer que incluso en los silencios tú estás obrando en lo profundo. Haz que mi corazón no se linda amargura, sino de esperanza, que mis labios no se quejen, sino que proclamen tu fidelidad, que mis manos no se crucen en resignación, sino que se abran en oración confiada. Y cuando sienta que ya no puedo más, recaerem que tu poder se perfecciona en mi debilidad. Que no se trata de lo fuerte que yo sé, sino de lo infinito que es tu amor y tu gracia. Padre bueno, esta noche quiero decir que no me rindo, que aunque las pruebas son grandes, más grande es tú, y que aunque el camino sea difícil, tus brazos me sostendrán. Gracias porque sé que cada lágrima que derramo tú la recoges. Gracias porque cada oración que elevo tú la escuchas. Gracias porque cada batalla que enfrento no la peleo solo sino contigo. Mientras mi corazón descansa, en esta certeza puedo seguir orando, con la confianza de que mañana será un nuevo día lleno de tu luz y de tu misericordia. Señor amado, después de haber confiado mis miedos y las batallas que tantas veces me desgastan, quiero ahora levantar mis ojos hacia el horizonte de la esperanza y poner en tus manos el mañana que me espera, porque aunque no sé lo que traerá cada nuevo día, si sé que tú estarás allí para acompañarme y guiar mis pasos. Padre eterno, esta noche quiero imaginar que tu luz se enciende en el amanecer de mi vida, que cada rayo de sol que mañana ilumine mi ventana será un recordatorio de que tu fidelidad es nueva cada mañana y de que tu misericordia nunca se agota. Te entrego mis planes y mis proyectos, algunos claros y otros apenas dibujados en mi mente, y te suplico que las conduzcas según tu sabiduría, porque más que cumplir mis propios deseos lo que anhelo es caminar en tu voluntad. Quiero pedir, Señor, que me concedas despertar con un corazón renovado, con pensamientos limpios y con la fuerza suficiente para enfrentar cada situación con serenidad. Dame la gracia de no dejarme dominar por el pesimismo ni por la preocupación, sino de confiar en que todo lo que viva será parte de un propósito mayor que solo tú conoces. Padre bueno, pon en mis labios palabras de ánimo, en mis ojos la capacidad de ver lo positivo, en medio de la dificultad y en mis manos la disposición de ayudar a quien lo necesite. Que el día de mañana no esté marcado por el miedo sino por la confianza, no por la prisa sino por la paz, no por la soledad sino por la certeza de que caminas a mi lado. Enséñame a recibir cada instante como un regalo, a no dar por sentado lo más sencillo, a valorar lo cotidiano como un tesoro que refleja tu bondad. Señor, si mañana encuentro desafíos, recaerem que no estoy solo. Si encuentro alegría, recaerem compartirla. Si encuentro tristeza, recaerem que tu consuelo me acompaña. Haz que mi vida sea un reflejo de tu amor, que cada decisión que tome sea inspirada por tu Espíritu Santo y que cada paso que dé dirijas de bondad. En el camino. Padre amado, quiero pedir también por aquellos que me rodean,
per que ellos también experimentan un mañana lleno de esperanza, que tú las ilumines sus hogares, y que tú paslines sus corazones. Te suplico por quienes están desanimados, por quienes han perdido la fe, por quienes sienten que el futuro es oscuro, per que tu palabra les recuerde, que contigo siempre hay una nueva oportunidad, y que nunca es tarde para empezar de nuevo. Señor, quiero soñar con un mañana donde reine la comprensión, donde haya menos odio y más amor, menos indiferencia y más compasión, menos miedo y más confianza en ti. Y aunque sé que el mundo está lleno de problemas, también sé que cada pequeño gesto de bondad puede marcar la diferencia. Por eso te pido que mañana me conviertas en instrumento de tu paz. Dame la humildad para escuchar, la paciencia para esperar, la valencia para actuar con justicia, y el gozo de reconocer tu presencia en todo lo que viva. Padre eterno, mientras me acerco al descanso de esta noche, mi corazón ya empieza a palpitar con la ilusión de lo que vendrá, no porque confío en mis propias fuerzas, sino porque confío en que tu mano poderosa abrirá caminos y derribará muros. Gracias porque sé que al despertar tendré la oportunidad de comenzar de nuevo. Gracias porque, incluso en mis debilidades, tú haces maravillas. Gracias porque mañana será un día para caminar contigo y para descubrir una vez más que tu amor no tiene fin. Así, Señor, mi alma descansa tranquila, sabiendo que en tu abrazo el futuro no es motivo de temor, sino de esperanza. Padre Celestial, al seguir en esta conversación íntima contigo quiero detenerme para hablar de manera especial de mis padres y de mis abuelos, porque en ellos he visto reflejado tu amor en formas tan concretas que nunca terminaré de agradecer lo suficiente. Gracias por la vida que me dieron, gracias por los sacrificios que hicieron para que yo pudiera crecer, gracias por cada consejo, cada abrazo, cada palabra de ánimo y también por cada corrección que con cariño superan darme para formarme en el camino correcto. Hoy quiero pedir, Señor, que las bendigas con salud, que fortalezcas sus cuerpos cuando el paso de los años los haga sentir más frágiles, que renueves sus ánimos cuando la rutina o el cansancio los agobie, y que les concedas la paz de saber, que no están solos porque tú siempre estás con ellos. Te ruego que ilumines sus corazones con tu Espíritu Santo para que encuentren consuelo en los momentos de tristeza y alegría en los momentos sencillos de la vida. Permite, Padre bueno, que mi gratitud hacia ellos se exprese no solo en palabras sino en gestos concretos de amor, que pueda cuidarlos como ellos me cuidaron, que pueda tener paciencia cuando la necesitan, y que nunca deje pasar la oportunidad de demostrarles cuánto los valoro. Señor, si alguno de ellos ya no está físicamente conmigo, te pido que los tengas en tu gloria, que los recibas en tus brazos, y que me des la esperanza de volver a abrazarlos un día en la eternidad. Haz que el recuerdo de su amor no me cause tristeza sino gratitud, que sus enseñanzas permanezcan vivas en mi vida, y que su ejemplo sea una guía constante en mi caminar. Padre eterno, también te presento a los abuelos que aún tengo a mi lado, esas raíces que me recuerdan de donde vengo, y que con su ternura y su sabiduría me muestran otra manera de comprender la vida. Bendícelos con serenidad en su vejez, concédelos la compañía que necesitan, protegilos de la soledad y llena sus días de sonrisas y gestos de cariño. Que cada amenaza para ellos sea una nueva oportunidad de sentir tu amor, que sus noches estén cubiertas de tu paz y que cada momento que compartimos se convierta en un tesoro que guardaré siempre en mi corazón. Señor, te pido que me enseñes a valorar cada instante con mis padres y mis abuelos, a no dejar que la prisa o las ocupaciones me hagan olvidar lo esencial, a mirarlos con ojos de compasión, y a escucharlos con atención porque, en sus palabras, se esconde la riqueza de la experiencia, y la jula de tu fidelidad. Concedime, Padre, un corazón agradecido para reconocer
que a través de ellos me has mostrado tu cuidado constante, que en sus manos encontré seguridad, y en sus consejos encontré sabiduría, y en sus abrazos encontré refugio. Gracias porque, en medio de sus imperfecciones, me han dado lo mejor de sí mismas. Gracias porque, su amor me hizo comprender un poco más como es tu amor incondicional. Gracias porque, todavía hoy siguen siendo parte esencial de mi vida. Y si en algún momento he falado, en honrarlos como merecen, te pido perdón y te suplico que me concedas la gracia de enmendar, de tratarlos con respeto, de acompañarlos en sus necesidades, y de estar presente en sus alegrías, y en sus dolores. Padre Santo, guarda sus corazones, renueva sus fuerzas, y permitim ser instrumento de tu amor para ellos, porque más que palabras quiero, que mi vida sea testimonio de gratitud por todo lo que han hecho por mí. Mientras sigo en esta oración nocturna siento que mi alma se llena de paz al recordar, que mi familia está en tus manos, y que bajo tu mirada no hay me, seguridad que esa. Padre bondadoso, después de haber hablado de mis padres y de mis abuelos quiero presentarte con todo mi corazón a mi perja y a mis hijos, porque ellos son el modo de mis días, el tesoro que me confiaste, y la razón por la que me esfuerzo en seguir adelante, incluso cuando las dificultades se hacen pesadas. Gracias, Señor, por el amor de mi esposo o de mi esposa, por la compañía diaria, por la paciencia que me tienen, y por los momentos de ternura que me recuerdan que el matrimonio es un regalo que refleja tu alianza con la humanidad. Te pido, Padre Eterno, que bendigas nuestro vínculo, que lo fortalezcas en los días de prueba, que nos des la capacidad de dialogar cuando aparezcan los conflictos, y que nunca permitas que el orgullo o la indiferencia apaguen la llama de nuestro amor. Haznos comprender que cada día juntos es una nueva oportunidad de amarnos con sinceridad, de perdonarnos con humildad y de apoyarnos con generosidad. Señor, que nuestro hogar sea un refugio de paz, un espacio donde se respira tu presencia, donde la confianza y el respeto son las bases de nuestra relación, y donde el amor verdadero sea el lenguaje que nos une más allá de las palabras. Padre bueno, también quiero poner en tus manos a mis hijos, esas almas puras que me recuerdan con su inocencia la belleza de la vida. Gracias por cada sonrisa que me regalan, gracias por cada paso que den en su crecimiento, gracias porque, a través de ellos me enseñas a ser más paciente, más responsable y más consciente de lo verdaderamente importante. Te pido, Señor, que las proches de todo mal, que las libres de las malas influencias, que las guíes en sus estudios, en sus decisiones, y en cada sueño que guardan en su corazón. Que crezcan en sabiduría y en gracia, que aprendan a amar desde pequeños y que descubran en ti la verdadera felicidad. Dame a mí, como padre o madre, la capacidad de guiarlos con el ejemplo. De enseñarlos no solo con palabras sino con acciones, de mostrarles que la fe es un camino vivo y no una tradición vash. Señor, cuando sienta que me faltan las fuerzas para educarlos, recaerem que tu Espíritu Santo me acompaña, que no estoy solo en esta misión, y que cada consejo dado con amor deja huellas en su corazón. Padre Eterno, bendice también las noches de mi familia, concédeles sueños tranquilos, prodigilos con tus ángeles y haz que al despertar tengan siempre un motivo para sonreír. Que mis hijos crezcan en un ambiente de confianza, que sepan que pueden acudir a mi sin miedo y que en mi amor descubran un reflejo de tu amor incondicional. Señor, si algún día se equivocan, que nunca pierdan la esperanza de levantarse. Si algún día se sienten solos, que encuentren en ti la compañía más fiel. Si algún día sienten miedo, que tú les sea su refugio. Padre amado, fortalece nuestro matrimonio para que sea un ejemplo para ellos, que ven en nosotros el respeto,
la ternura y la fidelidad, y que comprenden que el verdadero amor no se trata de sentimientos pasajeros sino de una decisión diaria de entrega y compromiso. Haznos capaces de construir recuerdos que permanezcan en su memoria como un legado de fe, de unión y de alegría. Gracias, Señor, porque sé que mi familia está en tus manos. Gracias porque sé que tú mismo nos sostienes, y gracias porque cada día nos das la oportunidad de crecer juntos, en amor y en confianza. Mientras sigo elevando esta oración por mi hogar, mi alma encuentra descanso, porque no hay mea seguridad que seba, que todo lo que amo está protegido bajo tu morada. Señor de bondad infinita, después de presentar a mi perja y a mis hijos quiero continuar elevando mi voz por aquellos que también forman parte esencial de mi vida. Mis hermanos, mis amigos y todas las personas que me acompañan en este caminar terrenal. Gracias por cada uno de ellos, por las risas compartidas, por los momentos de apoyo mutuo, por la confianza que me brindan y por ser instrumentos de tu amor en diferentes etapas de mi existencia. Padre amado, quiero pedir de manera especial por mis hermanos de sangre, aquellos con quienes compartí mi infancia, mis secretos y mis sueños, porque ellos también son fruto de tu bendición. Te ruego que los guardes de todo mal, que los ilumines en sus decisiones, que los sostengas en sus debilidades, y que los líneas de valor cuando enfrentan desafíos. Permítanos mantener la unión, a pesar de las diferencias. Concedinos la gracia de perdonarnos cuando sea necesario, y que nunca falte entre nosotros la fraternidad que nos recuerda que somos familia en la tierra y también en la fe. Señor, te presento también a mis amigos, a esos compañeros que me han mostrado que la amistad verdadera es un regalo tuyo, porque en ellos encontré escucha, compañía y ánimo en los días de tristeza. Bendícelos en sus hogares, en sus trabajos, en sus relaciones, y haz que siempre encuentren en ti la fuente de alegría y de esperanza. Que nuestras amistades estén cimentadas en la sinceridad, que no busquemos interlocutores propios sino el bien del otro, que sepamos alentarnos mutuamente a seguir el camino correcto, y que cada encuentro sea motivo de agradecimiento hacia ti. Padre bueno, también quiero pedir por aquellas personas que en mi vida han sido maestros, compañeros de trabajo, vecinos o simples conocidos, que dijeron hulas de bondad en mi camino. Tú los conoces mejor que yo, sabes sus luchas, sus sueños, sus dolores y sus esperanzas, y por eso los confío a tu misericordia infinita. Concédeles salud cuando estén enfermos, compañía cuando se sienten solos, fortaleza cuando estén débiles, y fe cuando las dudas los ataquen. Señor, quiero recordar también a quienes fueron parte de mi vida, y por distintas circunstancias ya no están cerca, a los amigos de la infancia, a los colegas de etapas pasadas, a las personas que compartieron conmigo un tiempo y luego siguieron otros caminos. Bendícelos donde quiera que estén, hazles sentir tu amor y tu cuidado. Y si es tu voluntad permítanos reencontrarnos con un corazón renovado. Padre eterno, enséñame a ser buen hermano, buen amigo y buen compañero, que mi presencia sea motivo de paz, que mis palabras transmiten esperanza, y que mis acciones reflejen siempre tu bondad. Ayúdame a estar presente en los momentos difíciles de quienes me rodean, a no ser indiferente a sus necesidades, a extender mi mano cuando lo requieren, y a ser consuelo en sus tristezas. Señor, quiero que mis relaciones estén marcadas por la autenticidad y la verdad, que no haya máscaras ni intereses ocultos, que cada vínculo sea limpio y transparente, porque sé que allí es donde tu amor se hace visible. Gracias porque no me dejas caminar solo, gracias porque pones personas a mi lado para enseñarme, corregirme y animarme, gracias porque, a través de ellos también experimento tu cuidado.
Padre amado, continua rodandome de personas, que me acerquen más a ti y ayudem a superar las demás, un reflejo de tu presencia. Mientras sigo en esta oración siento que mi alma descansa al recordar que no solo me has dado una familia de sangre, sino también una familia de corazones, que me acompañan y me muestran que la vida tiene más sentido cuando se comparte. Padre eterno, después de haber confiado a mi familia, a mis amigos y a quienes caminan conmigo quiero poner ahora en tus manos mi trabajo, mis responsabilidades y todas las tareas que forman parte de mi día a día. Porque sé que sin tu ayuda incluso los esfuerzos más grandes se vuelven estériles, y que solamente cuando tú me sostienes, mis acciones producen frutos que permanecen. Señor, gracias por el don del trabajo, por la oportunidad de servir a los demás, a través de lo que hago, por la capacidad de aprender, de crecer y de poner mis talentos al servicio de cosas que contribuyen al bien común. Te pido que bendigas mis manos, que bendigas mi mente, y que bendigas mi voluntad, para que cada cosa que haga esté impregnada de honestidad, de entrega y de amor. Padre bueno, tú conoces los desafíos que enfrento en mi labor diaria, conoces las exigencias, las tensiones, las metas que a veces parecen inalcanzables y las cargas que me hacen sentir agotado. Por eso necesito que me fortalezcas. Que me concedas paciencia cuando los resultados no llegan rápido, y que me enseñes a no perder la calma cuando las circunstancias se complican. Dame la capacidad de organizarme, de administrar bien mi tiempo y de no dejarme dominar por la prisa ni por la ansiedad, sino de trabajar con constancia, serenidad y confianza en que cada esfuerzo que hago bajo tu mirada tiene sentido. Señor, quiero pedir también por mis compañeros de trabajo, por mis superiores y por quienes dependen de mí, para que podamos construir ambientes de respeto, de colaboración y de apoyo mutuo. Que las diferencias no se convierten en barreras, sino en oportunidades de complementarnos, que las dificultades no nos dividen sino que nos unen más, que la competencia no nos aleje de la fraternidad sino que nos impulsa a crecer juntos. Padre amado, te ruego que no permitas que la ambición me desvíe, que no me deje arrastrar por la tentación de la injusticia o de la mentira. Que siempre elige el camino recto aunque sea más difícil, y que nunca sacrifique mis valores por obtener beneficios pasajeros. Enséñame a recordar que el trabajo no es solo una forma de ganar el sustento sino también un medio para santificar, para servir, para ser instrumento de tu amor en lo cotidiano. Señor, en los momentos en que me siento desmotivado recuérdame que todo lo que hago tiene un propósito más grande, que cada esfuerzo ofrecido con amor se convierte en oración, y que cada sacrificio asumido con paciencia es semilla de bendición. Ayúdame a no separar mi vida laboral de mi vida espiritual, porque sé que tú estás presente en cada rincón de mi jornada, en cada reunión, en cada tarea, en cada decisión. Padre eterno, te presento también mis preocupaciones económicas, los gastos que a veces me abruman, las deudas que me pesan, la incertidumbre de no saber si lo que gano será suficiente. Confío en que tú eres mi providencia, que tú nunca me abandonarás, y que si pongo en tus manos mi esfuerzo tú multiplicarás mis frutos como multiplicaste las penas y las peces. Dame la serenidad de aceptar lo que tengo, la gratitud de reconocer tus dones y la generosidad de compartir con quienes más lo necesitan. Gracias, Señor, por cada oportunidad de trabajo que me has regalado. Gracias por las puertas que abriste y también por las que cerraste porque sé que en tu había un propósito de amor. Padre Santo, quiero descansar esta noche con la seguridad de que mi futuro laboral está en tus manos y que mañana me darás nuevas fuerzas para seguir cumpliendo con fidelidad cada responsabilidad que me corresponde. Mientras deposito mis tareas y mis deberes en ti mi alma se llena de paz,
porque sé que contigo cada esfuerzo tiene valor eterno. Padre misericordioso, mientras mi oración sigue fluyendo en esta noche, serena quiero abrir el corazón para hablar de las dificultades que tantas veces me rodean, y que ponen a prueba mi paciencia y mi fe. Porque reconozco que no siempre tengo la fortaleza necesaria para enfrentar todo lo que la vida me presenta. Señor, hay momentos en los que las pruebas parecen demasiado grandes, y en las que las puertas se cierran, y en las que los caminos se vuelven inciertos, y en esas horas mi alma tiembla y mi corazón se siente abatido. Pero también sé que en medio de la tormenta tú eres el refugio seguro, que en medio de la oscuridad tú eres la luz que nunca se apaga, que en medio de la batalla tú eres el escudo que me protege. Padre bueno, enséñame a no dejarme dominar por la desesperación, a no perder la calma cuando los problemas se multiplican, a no dejar que el miedo gobierne mi interior, porque tu palabra me recuerda que tú no me diste un espíritu de cobardía sino de fortaleza, amor y dominio propio. Señor, cuando los obstáculos se levantan como montañas delante de mí, concédeme la fe de creer que contigo puedo moverlas, y si no es posible apartarlas, dame la paciencia para escalar paso a paso hasta llegar la cima confiando en que me sostienes en cada esfuerzo. Padre amado, quiero entregar las luchas que enfrento en lo secreto, esas batallas interiores que pocos conocen pero que consumen mis fuerzas, la duda que a veces me invade, el desánimo que me susurra que no vale la pena, la tristeza que se oculta detrás de una sonrisa, y la soledad que aparece incluso estando acompañado. Tú conoces cada detalle de mi vida, cada herida y cada tema, y por eso confío en que solo tú puedes transformarlos en bendición. Dame la valencia de no rendirme, la perseverancia de mantenerme firme, y la confianza de esperar en tu tiempo perfecto. Señor, cuando la enfermedad toca mi puerta, recuérdame que tú eres el médico divino. Cuando la injusticia me lastima, recuérdame que tú eres el juez justo, cuando la pobreza me amenaza, recuérdame que tú eres mi providencia, cuando la soledad me abruma, recuérdame que tú eres mi amigo fiel. Padre eterno, enséñame a mirar cada dificultad no como un final sino como un proceso, no como una condena sino como una oportunidad para descubrir tu poder en mi debilidad. Que mis lágrimas no son motivo de vergüenza sino semillas de fortaleza, que mis fracasos no me paralicen sino que me impulsan a intentarlo de nuevo, que mis heridas no me endurezcan sino que me hagan más compasivo con el dolor ajeno. Señor, te pido también por todos aquellos que ahora mismo están viviendo pruebas más duras que las mías, por quienes no tienen un hogar, por quienes luchan contra enfermedades graves, por quienes se sienten abandonados, porque tu amor los sostenga y tu presencia les dé ánimo. Hazme consciente de que en medio de mis propias dificultades, todavía puedo ser apoyo para otros. Que puedo extender mi mano, que puedo ser palabra de aliento, que puedo ser testigo de tu fidelidad. Padre Santo, esta noche quiero descansar con la certeza de que mis batallas no son eternas, que mis pruebas tienen un propósito, y que al final de todo lo que tú has permitido habrá una victoria que dará gloria a tu nombre. Gracias porque sé que no lucho solo, gracias porque sé que mis sostienes cuando ya no puedo más, gracias porque incluso en los momentos más oscuros tú las nunca me abandona. Mientras intrigo ante ti cada dificultad mi corazón se llena de serenidad, y mi alma encuentra descanso, porque contigo el dolor se transforma en esperanza, y la debilidad se convierte en fuerza. Padre de misericordia, al prolongar mi oración, en esta noche quiero abrir el corazón y confesar mis temores, porque aunque intento ser fuerte muchas veces la ansiedad me gana, la incertidumbre me inquieta y los pensamientos negativos se adueñan de mi mente, y es en esos momentos cuando más necesito tu presencia que calma, tu voz que consuela y tu luz que ilumina. Señor, tengo miedo del futuro que no controlo, de las decisiones que debo tomar y que a veces me paralizan,
de los errores que pudo cometer, y que me recuerdan mis fragilidades, y al mismo tiempo me aferro a tu promesa de que tú eres mi refugio, y mi roca firme. Cuando la angustia me oprime y siento que ella me falta, recaerme que en tu paz hay espacio para descansar, que en tu abrazo pudo respirar con libertad, y que en tu amor no hay lugar para el temor porque tu amor perfecto lo disipa todo. Padre bueno, enséñame a soltar el control que tanto me desgasta, a no obsesionarme con lo que aún no ha sucedido. A no vivir prisionero de las, y si que llenan mi cabeza de dudas, sino a confiar en que tú ya estás en mi mañana, y que nada de lo que me espera será más grande que tu poder. Señor, te entrego mis noches de insomnio, mis pensamientos que no se detienen, mis preocupaciones que regresan una y otra vez, porque sé que tú puedes traer serenidad a mi mente, y silencio a mis tormentas interiores. Quiero que tu Espíritu Santo se pose sobre mí como un bálsamo que cura, como una brisa suave que refresca, como un fuego que consume todo miedo, y deja solo confianza. Padre amado, te ruego también por todos aquellos que como yo cargan con ansiedades ocultas, por quienes sonríen de día pero loran en silencio de noche, por quienes se sienten incapaces de hablar de sus miedos por tema a no ser comprendidos, porque tú los abraces en lo secreto y les recuerdas que nunca están solos. Enséñanos a mirar la vida con esperanza, a no dejarnos atrapar por lo que no podemos cambiar. Aprender a descansar en tus manos y a confiar en que cada detalle está bajo tu mirada amorosa. Señor, cuando la duda me roba la alegría, pon en mis labios un canto de fe. Cuando la preocupación me roba la calma, haz que mi corazón recuerde tus promesas. Cuando el temor me paraliza, dame el courage de seguir adelante. Haz que mis pensamientos se alineen con tu verdad, que mi mente se libre de lo que la oprime y que mi corazón se llene de tu paz. Padre eterno, quiero imaginar que ahora mismo tú las entra en mi interior y disipa cada sombra, que tus ángeles rodean mi mente para protegerla de la inquietud, que tu vas mi suza, que no tengo por qué temer porque tú estás conmigo. Gracias porque no me juzgas por mis debilidades, sino que me levantas con ternura. Gracias porque no me abandonas en mis noches de ansiedad, sino que te quedas a mi lado. Gracias porque en ti encuentro la paz que el mundo no puede dar. Señor, esta noche deseo dormir sin miedo, con la certeza de que tus brazos me sostienen, con la seguridad de que mi futuro está en tus manos, y con la confianza de que cada nuevo amanecer será una oportunidad de experimentar tu fidelidad. Mientras cierro mis ojos en esta oración, mi alma se serena, y mi corazón aprende a descansar, porque en ti los temores se transforman en confianza, y las ansiedades en esperanza. Padre amado, mientras la noche avanza y el silencio se hace más profundo, quiero entregarte este momento sagrado en el que me preparo para descansar, porque sé que solo en tu presencia puedo encontrar el verdadero reposo que mi cuerpo y mi alma necesitan. Señor, después de un día lleno de tareas, preocupaciones y emociones, deseo cerrar mis ojos con la certeza de que tus brazos me sostienen, de que tu amor me envuelve y de que tu paz inunda cada rincón de mi corazón. Tú conoces mi cansancio, conoces las tensiones que se acumulan en mi mente, conoces las preocupaciones que intento dejar atrás, y por eso vengo a pedirte que seas tú quien me regale un sueño tranquilo, libre de angustias, lleno de serenidad y rodeado de tu presencia protectora. Padre bueno, que mis pensamientos no se pierdan en la ansiedad ni en el miedo, sino que se aquietan bajo tu voz que me das. No temas, yo estoy contigo. Señor, que cada respiro en esta noche sea como una oración silenciosa, que cada latido de mi corazón sea una alabanza discreta, y que cada segundo de mi descanso sea un recordatorio de que estoy bajo tu cuidado. Quiero imaginar que mi cama se convierte en un altar donde tú me visitas,
que mis sueños si llenan de tu luz, y que tu Espíritu Santo me inspira, incluso mientras duermo, dando nuevas ideas, nuevos ánimos y renovada confianza, y en tu plan perfecto. Padre eterno, envía tus ángeles, para que guarden mi hogar, que cada puerta y cada ventana queden bajo su vigilancia, que ningún mal tenga poder de entrar, y que tu bendición descienda sobre cada rincón de mi habitación. Que la oscuridad de la noche no me asuste porque sé que tú las permanes, que el silencio no me oprima porque sé que tú vas me acompaña, que la soledad no me abrume porque sé que nunca me dejas. Señor, si en mis sueños aparecieran inquietudes, convía telas en mensajes de esperanza, si aparecieran temores. Transfórmalos en lecciones de confianza, si aparecieran recuerdos tristes, cubrilos con el manto de tu misericordia. Padre Santo, dame la gracia de soltar todo lo que no puedo resolver hoy, de dejarlo en tus manos con plena confianza, y de descansar sabiendo que tú estás obrando incluso en lo que mis ojos no ven. Que mañana despierto con un espíritu renovado, con energias restauradas, y con un corazón dispuesto a seguir caminando contigo. Gracias, Señor, porque puedo dormir sabiendo que tu fidelidad me cubre. Gracias porque sé que mientras yo descanso tu velas por mí. Gracias porque tu paz es más fuerte que cualquier preocupación. Padre amado, quédate conmigo esta noche. Lina mi ser de cama y permitim gozar de descanso profundo que solo tu puedes constar. Mi alma se abandona en tu abrazo y mi corazón se duerme confiado en tu amor eterno. Padre compasivo, mientras sigo en este diálogo de amor contigo quiero dedicar esta parte de mi oración a todos los que están enfermos, a quienes sufren en su cuerpo y también a quienes leven en silencio enfermedades del alma que muchas veces son más dolorosas que las físicas. Señor, tú que conoces cada célula de nuestro ser, tú que formas nuestro cuerpo con tus manos y soplas vida en nosotros, eres el único capaz de sanar con poder divino, y por eso vengo a rogarte, que derrames tu misericordia sobre todos los que hoy necesitan tu toque sanador. Y presento a quienes están postrados en una cama, a quienes han recibido diagnósticos difíciles, a quienes enfrentan tratamientos dolorosos, a quienes sienten que la esperanza se desvanece. Abrázalos, Señor, con tu ternura, fortalecelos con tu espíritu y haz que experimenten la paz de saber que no están solos en su sufrimiento. Padre amado, quiero pedir también por los que sufren enfermedades invisibles. Aquellas que no se notan a simple vista pero que consumen por dentro, la depresión, la ansiedad, la soledad, las heridas emocionales. Sé tú, Señor, su consuelo en medio de la oscuridad. Sé tú la voz que rompe el silencio. Sé tú el abrazo que llena el vacío y sé tú la medicina que sana lo que ningún médico humano puede alcanzar. Padre bueno, bendice también a los doctores, enfermeras y todo el personal de salud que se entregan día a día para cuidar de los enfermos, del sabiduría, paciencia y fortaleza, y que su labor sea un reflejo de tu amor compasivo. Señor, quiero pedir de manera especial por los enfermos de mi familia, por aquellos amigos que atraviesan dolencias, por cada persona que vivo en mi corazón y que necesita un milagro. Te ruego que los sostengas, que los levantes y que les regales la gracia de encontrar alivio en medio de su dolor. Padre eterno, no permitas que la enfermedad los lleve a la desesperanza, sino que encuentren en medio de sus pruebas un motivo para acercarse más a ti, que puedan descubrir que tu amor es más grande que su sufrimiento y que tu fidelidad nunca los abandona. Si es tu voluntad, concedos la sanidad completa, y si no, deles la fortaleza de levar su cruz con dignidad y confianza, sabiendo que en tus planes siempre hay un propósito de amor. Señor, también quiero recordar a quienes cuidan de los enfermos, a los familiares que velan día y noche, a quienes ofrecen su tiempo, su paciencia y su cariño.
Bendislos con energias renovadas, prodigilos de la fatiga, y deles, la alegría de servir con generosidad. Padre amado, mientras elevo esta súplica por los enfermos siento que mi corazón se llena de compasión. Porque sé que cada uno de ellos es precioso a tus ojos, y que cada lágrima que derraman no pasa desapercibida para ti. Gracias porque, en medio de la enfermedad nunca faltas. Gracias porque, en medio del dolor, tu consuelo se hace presente. Gracias porque, en tu, ama siempre hay esperanza de vida nueva. Señor, cuidate con cada enfermo esta noche. Sustain su mano, calma sus temores, alivia su dolor y regaliles un descanso reparador. Mi alma confía en que tú eres el Dios que sana, el Dios que restaura y el Dios que transforma las lágrimas en alegría. Padre de infinita bondad, mientras continuo en esta oración, quiero elevar mi voz por todos aquellos que viven en la pobreza, por quienes no tienen lo necesario para subsistir, por quienes cada día luchan por un pedazo de pan, por quienes carecen de techo, donde dormir o de abrigo para protegerse del frío. Señor, tú que conoces la necesidad de cada ser humano, y que jamás olvidas a tus hijos más pequeños, te ruego que mires con compasión a los pobres y desfavorecidos, que los sostengas en su fragilidad, y que les muestres tu misericordia, a través de manos generosas, que los ayuden. Padre amado, quiero pedir por quienes están desempleados, por quienes buscan oportunidades, y no las encuentran, por quienes sienten que el peso de la vida se hace insoportable al no poder proveer a los suyos. Deles esperanza, Señor, abre puertas para ellos, inspíralos con nuevas fuerzas y haz que nunca pierdan la fe en que tú eres el Dios providente que nunca abandona. Señor, también te presento a quienes han perdido el rumbo de su vida, a quienes se sienten perdidos en el camino, a quienes la soledad, el dolor o las malas decisiones los han llevado a andar sin sentido. Padre, aquellos de nuevo a tu ama, lénalos de tu luz y hazles recordar que nunca es tarde para volver a ti. Padre bueno, pongo en tus manos a los que viven en la cal, a los migrantes que recorren largos caminos buscando un futuro mejor, a los huérfanos que carecen de ama familia, a los ancianos que fueron abandonados, y a los enfermos que no tienen recursos para curarse. Que tu misericordia los alcance, y que tu presencia los consule en su dolor. Señor, te suplico que me concedas un corazón generoso para no ser indiferente, para aprender a compartir lo que tengo, para tender mi mano al necesitado y para ser testimonio de tu ama en gestos concretos. No permitas que me encierre en mis comodidades, no dejes que me acostumbre a ver la pobreza como algo normal. Sino que cada rostro sufriente para mi un llamado a la compasión. Padre eterno, bendice también a las organizaciones, a los voluntarios y a todas las personas que trabajan incansablemente para ayudar a los pobres, fortalece su misión, multiplica sus recursos y haz que su entrega sea fuente de esperanza para muchos. Señor, no dejes que el egoísmo del mundo apague la solidaridad. Despierta en cada corazón la conciencia de que todos somos hermanos y de que lo que hacemos por el más pequeño lo hacemos por ti. Padre Santo, mientras pienso en los que más sufren, me doy cuenta de que yo también necesito tu gracia para no perder la sensibilidad, para mirar a los demás con los ojos de la misericordia y para ser instrumento de tu paz. Gracias, Señor, porque sé que escuchas el clamor de los pobres. Gracias porque sé que tu corazón se inclina hacia los necesitados. Gracias porque sé que tu amor es la mayor riqueza que puede transformar incluso la situación más desesperada. Esta noche te confío a cada persona que vive en la indigencia, que carece de alimento, de agua, de consuelo, y te ruego que seas tú mismo su refugio y su esperanza. Padre amado, cuidate cerca de ellos, deles descanso en medio de su dolor y hazles sentir que tu amor nunca los olvida. Padre eterno, en la continuidad de esta oración nocturna quiero abrir mi alma para suplicar la fuerza interior que tanto necesito,
porque reconozco que sin tu ayuda mis pensamientos se dispersan, mis emotions me dominan, y mi espíritu se debilita ante la menor dificultad. Señor, dame la fortaleza espiritual que no depende de mi carácter ni de mis fuerzas humanas, sino de tu Espíritu Santo que se derrama en mi interior como río de vida, porque solo así podré mantenerme firme en medio de la tempestad, y no dejarme arrastrar por el desánimo. Padre amado, deseo que mi fe sea constante, que no fluctúe según las circunstancias, que no se apague cuando ligan los problemas ni se enorgullezca cuando ligan los triunfos, sino que permanezca encendida como lámpara que arde día y noche delante de ti. Enséñame a no poner mi confianza en las cosas pasajeras ni en los logros que pueden desaparecer de un momento a otro, sino en tu amor eterno que nunca cambia, y que me sostiene incluso cuando todo alrededor parece tambalear. Señor, concédeme un corazón lleno de esperanza, capaz de ver más allá de las dificultades, capaz de creer en lo invisible, capaz de esperar en tus promesas aunque los ojos todavía no ven su cumplimiento. Haz que mi esperanza sea como un ancla segura, que me mantiene firme en medio del mar agitado de la vida, que no me deje hundir en el miedo ni me permita soltarme de tu mano. Padre bueno, derrama también en mi un amor que sea fuerte, no un amor superficial que se rinde fácilmente, sino un amor profundo que todo lo soporta, que todo lo cree, que todo lo espera, y que todo lo perdona. Un amor que refleje tu mismo corazón, que sea capaz de abrazar, incluso a quienes me hacen daño, que sea capaz de tender la mano cuando otros la retiran, que sea capaz de dar sin esperar nada a cambio. Señor, dame la fuerza de voluntad para resistir las tentaciones, para decir no al pecado, para elegir siempre lo que es correcto aunque sea más difícil, para mantenerme firme en la verdad aunque el mundo me presione, etc. Que mi vida espiritual no sea frágil ni intermitente, sino sólida y constante, que mi oración no dependa de mis estados de ánimo, sino que sea un hábito de amor que me conecta contigo cada día. Padre eterno, haz que en mis momentos de debilidad recuerde que tu gracia es suficiente, que tu poder se perfecciona en mis flaquezas, y que en ti siempre puedo comenzar de nuevo. Que nunca me falte la perseverancia, que no me canse de hacer el bien, que no me rinda en la batalla espiritual, que no abandone la cruz que me das de levar, sino que la abrace con amor confiando en que me conduce a la victoria. Señor, también quiero pedirte que fortalezcas el espíritu de mis hermanos en la fe, de aquellos que se sienten cansados, de quienes dudan, de quienes están a punto de rendirse. Para que encuentren en ti el aliento necesario y en tu palabra el alimento que los sostenga. Padre bueno, no permitas que la rutina enfríe mi relación contigo, que el ruido del mundo apague tu voz en mi interior, que la tristeza robe mi alegría ni que el orgullo me aparte de tu gracia. Quiero ser fiel hasta el final, quiero perseverar en el camino que me trazaste, quiero mantener mis ojos puestos en Jesús, ora y consumador de mi fe. Gracias, Señor, porque sé que no me dejas solo, gracias porque tu espíritu me fortalece, gracias porque en ti encuentro el poder para seguir adelante. Mientras descanso en esta oración mi corazón se llena de la certeza de que aunque soy débil, en tu amor encuentro la fuerza que necesito para ser fiel cada día. Amado Señor, en este tramo de mi oración quiero suplicarte que tú las penetras en lo más profundo de mi ser, porque muchas veces mis pensamientos se confunden, mis decisiones se oscurecen y mis pasos se desvían, y solo tu claridad puede mostrarme el camino correcto. Cuando la oscuridad de la duda rodea mi mente, cuando los problemas se levantan como nubes densas, y cuando el miedo nubla mi mirada, necesito que tu resplandor me guíe como faro en medio de la tormenta. Tú eres la lámpara que ilumina mis senderos, el sol que disipa mis tinieblas,
la quispa que enciende la esperanza en mis noches más largas. Señor eterno, concedim discernimiento diferenciar lo bueno de lo malo, lo verdadero de lo falso, lo que viene de ti y lo que intenta apartarme de tu voluntad. No digas que mis ojos se acostumbran a la penumbra ni que mi corazón se confunda con falsas luces que prometen alegría pero conducen a la tristeza. Que tu Espíritu Santo si la llama que nunca se apaga en mi interior, la voz que me advierte cuando me equivoco, el susurro que me anima cuando me canso, y la brújula que me orienta hacia la plenitud de tu ama. Mi Dios, cuando mis decisions son difíciles, illuminame con tu sabiduría, cuando mis fuerzas son pocas, illuminame con tu esperanza, cuando mis pasos vacilan, illuminame con tu fidelidad. Que mi vida entera se convierta en un reflejo de tu luz, que mis palabras transmiten claridad a quienes viven en confusión, que mis gestos son destellos de bondad en medio de la indiferencia. Señor de misericordia, ilumina también mi familia, mis amigos y todos los que me rodean, porque el mundo muchas veces se sumerge en sombras de egoísmo, de violencia y de tristeza, y necesitamos que tu resplandor atraviese cada rincón con su calor y su paz. Haz que mi hogar brille con tu presencia, que mis relations resplandezcan con tu amor y que mi corazón irradie la alegría que proviene de sabes. Amado por ti. Padre Santo, aunque las tinieblas intenten envolver mi camino, yo confío en que tu luz es más fuerte, que ninguna oscuridad puede resistir tu claridad, y que en tu palabra encuentro siempre la dirección que necesito. Gracias porque en medio de mis noches siempre aparece tu amenaza. Gracias porque en medio de mis dudas siempre surge tu certeza. Gracias porque en medio de mi fragilidad siempre brilla tu fuerza. Amado Jesús, que de mi lado, ilumina mi alma, haz que no tropes en las piedras del camino, y que siempre camine hacia ti con seguridad. Esta noche mi corazón se abandona a tu claridad, confiado en que tu luz nunca me dejará perdido. Querido Jesús, en este momento de silencio interior quiero pedirte que transformes mi corazón, porque reconozco que en él todavía hay dureza, heridas, egoísmos y temores que me impiden amar con plenitud como tú amas. Señor, toma mi corazón de piedra y conviértelo en un corazón de carne, sensible a la voz del Espíritu, dispuesto a servir, preparado para perdonar y abierto a recibir tu gracia cada día. Tú conoces las sombras que habitan en mi interior, sabes de mis rencores guardados, de mis impaciencias, de mis dudas y de mis quedas, y por eso te suplico que tu fuego purificador lo limpie todo y lo renueve con la fuerza de tu ama. Dios de misericordia, dame un corazón capaz de ver lo bueno en los demás, un corazón que no juzgue con dureza sino que entienda con compasión, un corazón que no guarde resentimiento sino que sepa olvidar las ofensas, un corazón que no se encierre en sí mismo sino que se entregue con generosidad. Señor eterno, transforma también mis pensamientos, que no son fuente de angustia ni de negatividad, sino de esperanza y confianza, que no me llevan a la desesperanza sino a la certeza de que siempre hay un mañana en tus manos. Haz que mi mente esté iluminada por tu verdad, y que mis palabras son reflejo de lo que siembras en lo más profundo de mi ser. Amado Redentor, ayúdame a sanar mis heridas interiores, esas que arrastro desde hace tiempo y que me impiden avanzar, esas cicatrices que todavía duelen y que me recuerdan errores del pasado. Cabrelas con tu sangre preciosa, hazme libre de la culpa y del tema, y permíteme caminar ligero, confiado en que tu misericordia hace nuevas todas las cosas. Mi Señor, quiero tener un corazón humilde que no busca honores ni reconocimientos, sino que viva para agradar solo a ti, que no se glorie en sus propias fuerzas, sino que sepa reconocer que todo lo bueno que tengo proviene de tu mano. Haz que mi vida interior sea un reflejo constante de tu ternura,
que me trado con las demás si siempre un testimonio de paciencia, de bondad y de compasión. Espíritu Santo, ven a mí y renueva mi ser, sopla sobre mi alma cansada, enciende en mi un fuego que nunca se apague, purifica lo que está roto y fortalece lo que es débil. Quiero ser transformado desde adentro, quiero que mi manera de pensar, sentir y actuar se convierta en un espejo de tu voluntad. Gracias, Señor, porque no me dejas en mi estado actual sino que me ofreces la oportunidad de ser renovado cada día. Gracias porque en tu amor siempre hay una nueva oportunidad. Gracias porque tu paciencia conmigo nunca se agota. Esta noche me abandono en tus manos con la confianza de que mientras descanso tu trabajas en mi interior, moldando mi corazón, purificando mis intentions, y acercándome cada vez más a tu santidad. Amado Jesús, hazme nuevo en tu amor y conviérteme en instrumento de tu paz. Fuente de sabiduría eterna, en esta parte de mi oración quiero pedirte que línes mi mente y mi corazón con tu luz, para que pueda actuar con inteligencia, con prudencia y con claridad en cada una de las decisiones que debo tomar. Señor, reconozco que muchas veces me precipito, que mis emotions gobiernan mis actos, que mi orgullo me ciega y que termino eligiendo caminos que me alejan de tu voluntad. Por eso necesito que tu Espíritu Santo me guíe y me enseñe a discernir con serenidad lo que verdaderamente es bueno. Amado Dios, no permitas que me deje llevar por el engaño de lo fácil, ni por las apariencias que confunden. Ayúdame a mirar siempre más allá de lo inmediato, y a comprender que la verdadera sabiduría está en vivir, conforme a tus enseñanzas. Concédeme la capacidad de escuchar antes de hablar, de reflexionar antes de decidir, de pensar en las consecuencias de mis actos y de elegir siempre aquello que construya paz y amor en mi vida y en la vida de los demás. Señor, ilumina mi entendimiento, porque no caiga en trampas, porque no me dejes seducir por promesas vacías, porque tenga el valor de decir no a lo que no conviene, y la valentía de seguir el camino correcto aunque sea más exigente. Padre amado, enséñame a buscar consejo en tu palabra, a encontrar en las sagradas escrituras la guía que necesito, y a tener la humildad de reconocer que sin ti nada puedo decidir con claridad. Pon también en mi camino personas sabias y rectas que me orienten, que me aconsejen desde la verdad y que me ayuden a ver lo que yo no alcanzo a distinguir. Señor eterno, quiero que mi vida sea ejemplo de rectitud, que mis acciones reflejen coherencia, que mis decisiones sean frutos de oración y no impulsos pasajeros, que mi manera de vivir hable de la prudencia y la claridad que provienen de ti. Concédeme también la gracia de aceptar cuando me equivoco, de no aferrarme al error por orgullo. De saber rectificar a tiempo y de aprender de cada experiencia para crecer en madurez. Dios de misericordia, quiero ser sabio no para presumir ni para dominar a los demás, sino para servir mejor, para amar más plenamente, para construir un mundo más justo y para vivir en paz contigo y con quienes me rodean. Dame sabiduría para administrar bien mi tiempo, mis recursos y mis talentos, para no malgastarlos en lo que no tiene sentido, sino invertirlos en aquello que deja la eterna. Enséñame a distinguir lo esencial de lo secundario, lo eterno de lo pasajero, lo verdadero de lo superficial. Gracias, Señor, porque sé que siempre me escuchas. Gracias porque tu sabiduría no se agota y está disponible para todo aquel que la pide con fe. Gracias porque en ti encuentro la claridad que el mundo no puede darme. Esta noche mi alma descansa con la confianza de que al poner mi vida en tus manos me concederás el don de la sabiduría para caminar seguro, elegir con acierto y vivir con rectitud. Señor de fortaleza infinita, en esta parte de mi oración deseo pedir el don del valor, porque muchas veces me siento débil, me dejo vencer por el miedo,
me paralizan las críticas, why me falta courage, per mantenerme firme en mi fe. Tu conoces, Dios amado, cuantas veces he preferido calar por tema a ser rechazado, cuantas veces he cedido ante la presión del ambiente, cuantas veces he escondido mis convicciones para no sentirme diferente. Pero en lo profundo de mi corazón, sé que me llamas a ser valiente, a dar testimonio de tu amor sin avergonzarme, a caminar con decisión, aunque el camino sea estrecho, y a proclamar tu nombre, aun cuando la mayoría se oponga. Espíritu Santo, le name de tu fuerza, para que no tiemble ante la adversidad, para que no huya cuando aparezcan los problemas, para que no retroceda cuando las pruebas se intensifiquen. Dame el valor de levantarme cada vez que caiga, el valor de pedir perdón cuando me equivoque. El valor de perdonar, aunque duela, y el valor de amar aunque no reciba nada a cambio. Señor, enséñame a enfrentar mis miedos confiando en que no camino solo, que tú vas delante de mí como escudo y detrás de mí como guardián fiel, que tus ángeles me rodean y que tu espíritu me sostiene cuando ya no puedo más. Que mi vida no esté marcada por la cobardía sino por la valencia que proviene de creer en tu promesa de estar conmigo hasta el fin de los tiempos. Dios de mi vida, quiero ser valiente para defender la verdad, valiente para vivir en la justicia, valiente para rechazar el mal aunque venga disfrazado de facilidad y valiente para mantenerme fiel en medio de un mundo que muchas veces quiere arrastrarme a lo contrario. Haz que mis palabras son firmes pero llenas de amor, que mis acciones hablen más que mis discursos, que mi fe no se limite a momentos de comodidad sino que resplandezca especialmente en la dificultad. Padre bueno, también te pido valor para enfrentar mis luchas internas, para no rendirme ante mis propios defectos, para no ceder las tentaciones que me visitan cada día, para no dejar que la tristeza apague mi espíritu ni que el cansancio me robe la esperanza. Concédeme la asedia de soñar grande, de confiar en tus planes, aunque no las entienda del todo, de dar pasos seguros aunque el horizonte esté nublado, sabiendo que tu mano me guía siempre. Gracias, Señor, porque me recuerdas que no estoy llamado a vivir en el temor sino en la libertad de tus hijos. Gracias porque tu ama me levanta cuando me siento pequeño. Gracias porque en tu palabra encuentro el courage necesario para enfrentar cada jornada. Esta noche descanso confiado en que mañana despertaré con nueva valencia, con el ánimo fortalecido y con la certeza de que tu espíritu me hará permanecer fiel y firme en tu camino. Uno y compasivo Señor, alega esta noche me acerco a ti con un corazón humilde y agradecido. Gracias por la vida que me has concedido, por la oportunidad de despertar en la mañana y ver como tú las me acompañaba a lo largo del día. Gracias por cada instante de alegría que me hizo sonreír, por cada lágrima que me enseñó paciencia, por cada reto que me llevó a crecer y por cada bendición, grande o pequeña, que recibí de tu mano. Gracias por la familia que me sostiene, por los amigos que me acompañan, por la salud que me permite seguir adelante y por el trabajo que dignifica mis esfuerzos. Ahora, Señor, quiero entregar todas mis cargas, cada preocupación que me inquieta, cada tema que me persigue y cada anhelo que aún no se cumple. Confío en que en tu presencia encuentro descanso verdadero y que tu amor cubre todas mis debilidades. Espíritu Santo ven a habitar en mí, como mis pensamientos agitados. Silencia las voces de ansiedad. Apaga el ruido de la duda y derrama serenidad en lo más profundo de mi corazón. Que tu peslin esta habitación como un río que nunca cesa. Que tu luz disipe toda sombra y me permita dormir en tranquilidad. Señor amado, protege a mi familia mientras descansa. Guárdalos de todo mal. Concédeles un sueño reparador y un amanecer colmado de esperanza. Bendícenos con tu gracia, que vivamos en unidad. Respiro y amor sincero, Padre misericordioso, pienso también en aquellos que esta noche lloran en silencio, en los enfermos que claman por sanidad, en los que han perdido un ser querido, en los que se sienten solos y olvidados,
extien tu mano podrosa saber elos. Maestrales tu ternura y hazels sentir, que tu amor no abandona, envia consulo donde hay dolor, provisión donde hay necesidad y compañía donde hay soledad, Señor justo y santo, purifica mi corazón de resentimientos, limpia mis pensamientos de orgullo, y dame un espíritu humilde. Enséñame a perdonar con sinceridad. A pedir perdón con valencia, y amar con autenticidad. Que mis palabras son bálsamo para los que sufren y, que mis actos reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz donde haya conflicto y portador de tu luz donde haya oscuridad. Y en esta noche confío y en tu voluntad perfecta. Entrego mis planes, mis sueños y mis luchas y en tus manos. Dame paciencia para esperar y en tus tiempos, y valor para actuar según tu guía. Dame serenidad para aceptar lo que no entiendo y fuerza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame y en mi descanso. Guarda mi mente de pensamientos de tema, guía mis sueños hacia tu verdad, y fortalece mi espíritu, y en medio del silencio. Que tu ama mi cubra como un refugio seguro, y que tu paz gobierna lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis plegarias. Gracias porque recibes con ternura mis intentions aunque son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada mañana y tu amor nunca se agota. Aunque el mundo cambie, y la incertidumbre me rodea yo confío, y en que tu permaneces inmutable, Padre eterno, y en esta noche deposito y en ti mis deseos, mis anhelos y mis temores, todo lo pongo y en tus manos, con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad y en mi mente, y con esperanza y en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso. Y en tu presencia halo seguridad y en tu ama recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mí y me concederás un amanecer colmado de bendiciones. Unido a tu presencia Señor eterno, y en esta noche me acerco con un corazón rendido y lleno de gratitud por cada instante de vida que me regalaste. Gracias por la mañana que iluminaste con tu luz, por la tarde que me sostuvo con tu fuerza y por la noche que ahora me envuelve con tu paz. Gracias por la familia que me acompaña, por los amigos que me animan. Por la salud que me sostiene y por el alimento que me nutre. Gracias por el trabajo, por el descanso y por cada detalle de amor que tu mano coloco y en mi camino. Gracias también por las pruebas que me enseñan paciencia, por los retos que me invitan a confiar más en ti y por las lágrimas que purifican mi alma. Ahora Señor deposito y en tus manos todas mis cargas. Cada tema que me inquieta, cada pensamiento que me roba la serenidad y cada anhelo que aún no se cumple. Confío y en que tú eres mi refugio seguro, y que en tu presencia halo descanso verdadero. Espíritu Santo ven y habita y en mí. Calma mis emotions alteradas. Ordena mis pensamientos dispersos y derrama serenidad, y en lo más profundo de mi corazón. Que tu peslin esta habitación como un río que nunca se agota, y que tu luz disipe toda sombra que intent perturba mis sueños. Señor amado, protege a mi familia durante esta noche. Guarda sus sueños, fortalece sus cuerpos cansados y concedeles un amanecer lleno de esperanza. Bendícenos con tu gracia y ayúdanos a vivir en unidad. Respeto y amor verdadero, Padre misericordioso, pienso y en los que sufren y en silencio, y en los enfermos que claman por sanidad, y en los que han perdido un ser querido, y en los que no tienen pan ni techo. Extiende tu mano compasiva sobre ellos, maestrales tu ternura y hazels sentir, que no están olvidados. Envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay escasez, y compañía donde reina la soledad. Señor justo y santo, limpia mi corazón de resentimientos, purifica mis pensamientos de orgullo, y dame un espíritu humilde. Enséñame a perdonar con sinceridad. A pedir perdón con valencia, y amar con autenticidad. Que mis palabras traigan vida y que mis actos son reflejo de tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz donde haya conflicto y portador de tu luz donde haya oscuridad. Y en esta noche entrego mis planes, mis sueños y mis luchas y en tus manos. Confío y en que tu voluntad es buena y perfecta. Dame paciencia para esperar y en tus tiempos, y valor para actuar según tu guía.
Dame serenidad per acepta lo que no comprendo y fortaleza per enfrentar lo que vendrá. Jesus amado, acompañe mientras duermo, guarda mi mente de pensamientos de tema, guía mis sueños hacia tu verdad y fortaleza mi espíritu, y en medio del silencio. Que tu ama mi cubra como un refugio seguro, y que tu paz gobierna y en lo profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis plegarias. Gracias porque recibes con ternura mis intentions aunque mis palabras son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada día y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie, y la incertidumbre me rodea yo confío, y en que tu permaneces inmutable, Padre eterno, y en esta noche deposito y en ti mis anhelos, mis deseos y mis temores, te lo pongo y en tus manos, con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad y en mi mente, y con esperanza y en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso. Y en tu presencia hallo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mi y me regalarás un amanecer lleno de bendiciones. Valioso y amado Señor, y en esta noche serena me acerco a ti con un corazón lleno de gratitud y esperanza. Gracias por cada instante del día que viví bajo tu mirada. Gracias por la vida, por la salud, por el alimento, por el trabajo y por la familia que me acompaña. Gracias por las pruebas que fortalecieron mi fe y por las alegrías que refrescaron mi espíritu. Ahora Señor deposito y en tus manos mis cargas, cada tema que me ronda, cada pensamiento que me roba la paz y cada deseo que aún no se cumple. Confío y en que tu ama me cubrirá con tu paz y que en tu presencia hallaré descanso verdadero. Espíritu Santo ven y habita y en mí, calma mis emotions, silencia las voces de ansiedad. Ordena mis pensamientos y derrama serenidad y en mi corazón. Que tu luz ilumine mi habitación y disipe toda oscuridad que intenta perturbar mi descanso. Señor amado, guarda mi familia mientras duermo, protegelos de todo mal. Concedeles un descanso reparador y un amanecer lleno de esperanza. Bendicenos con tu gracia y enseñanos a vivir en unidad y amor verdadero, Padre misericordioso, pienso y en los que sufren, y en los enfermos que claman por sanidad, y en los que no tienen hogar, y en los que loran y en silencio, extiende tu mano poderosa sobre ellos, maestrels tu ternura y hazles sentir que no están olvidados, envía consuelo donde hay tristeza. Provisión donde hay escasez, y compañía donde reina la soledad, Señor justo y santo, purifica mi corazón de resentimientos, limpia mis pensamientos de orgullo y dame un espíritu humilde, enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia y amar con autenticidad, que mis palabras traigan vida y que mis acciones son testimonio de tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz, y en medio de los conflictos, y portador de tu luz donde haya oscuridad, y en esta noche entrego mis planes, mis sueños y mis luchas, y en tus manos. Dame paciencia para esperar y en tus tiempos, y fortaleza para actuar según tu voluntad. Dame serenidad para aceptar lo que no comprendo, y valor para enfrentar lo que vendrá. Jesus amado, acompáñame en este descanso. Guarda mi mente de pensamientos de tema, y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama me cubra como un refugio seguro, y que tu paz gobierna, y en lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis plegarias. Gracias porque recibes mis intentions aunque son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada mañana y tu amor nunca se agota. Aunque el mundo cambie y la incertidumbre me rodea yo confío y en que tu permaneces firme, Padre eterno, y en esta noche deposito y en ti mis deseos, mis anhelos y mis temores. Te lo pongo y en tus manos, con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad y en mi mente y con esperanza y en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso, y en tu presencia hallo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita. Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mi y me regalarás un amanecer colmado de bendiciones. Honroso y eterno Señor,
esta noche, tranquila me acerco a ti con un corazón agradecido y confiado en tu infinita misericordia. Gracias por la vida que me diste, por las horas de este día que ahora concluye, por los instantes de alegría que iluminaron mi rostro y también por las pruebas que me enseñaron paciencia y fe. Gracias por la familia que me acompaña, por los amigos que me alientan, por la salud que me sostienen y por el pan que nunca faltó en mi mesa. Gracias también por los retos que me impulsaron a depender más de ti y por las bendiciones que llegaron aun cuando no las esperaba. Ahora Señor deposito en tus manos todas mis preocupaciones, cada tema que me inquieta, cada pensamiento que me roba la calma y cada carga que me pesa. Confío en que tú eres mi refugio seguro y que en tu presencia hallo paz verdadera. Espíritu Santo ven y lina mi ser, calma mis emotions alteradas. Ordena mis pensamientos dispersos, y derrama serenidad, en lo profundo de mi corazón. Que tú las ilumine esta habitación y que tú, paz cubra cada rincón de mi mente y mi espíritu. Señor amado, guarda mi familia durante esta noche. Protegilos de todo mal, fortale sus cuerpos cansados y cansados un despertar lino de esperanza. Bendicenos con tu gracia y enseñanos a vivir en unidad y respeto. Padre misericordioso. Pienso en quienes esta noche sufren en silencio, en los enfermos que claman por sanidad, en los que han perdido a alguien querido, en los que se sienten solos y olvidados. Extiende tu mano compasiva sobre ellos, muéstrales tu ternura y hazlos sentir que no están abandonados. Envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay escasez y compañía donde reina la soledad. Señor justo y santo, limpia mi corazón de resentimientos, purifica mis pensamientos de orgullo y dame un espíritu humilde, enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia y amar con autenticidad. Que mis palabras son bálsamo y que mis actos reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz en medio de los conflictos y portador de tu luz donde haya oscuridad. En esta noche intrigo mis sueños, mis planes y mis luchas en tus manos, confío en que tu voluntad es buena y perfecta, dame paciencia para esperar en tus tiempos y valor para actuar según tu guía. Dame serenidad para aceptar lo que no comprendo y fortaleza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame mientras duermo, guarda mi mente de pensamientos de tema y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama mi cubra como un refugio y que tu paz gobierna en lo profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis plegarias. Gracias porque recibes con ternura mis intentions, aunque son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada día y tu amor nunca se agota. Aunque el mundo cambie y la incertidumbre me rodee yo confío en que tu permaneces inmutable. Padre eterno, en esta noche deposito en ti mis anhelos, mis deseos y mis temores. Todo lo intrigo con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad en mi mente y con esperanza en mi corazón, en tu abrazo encuentro descanso, en tu presencia hallo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. En esta calma nocturna cierro mis ojos confiado, en que velarás por mí y me concederás un amanecer colmado de bendiciones. Xerxes de los cielos no es, pero si es el Dios verdadero y eterno que reina sobre todo lo credo, y en esta noche me acerco a ti con un corazón agradecido, porque el día que termina fue un regalo de tu amor y en cada detalle pude contemplar tu bondad. Gracias por la vida que me diste, por la salud que me sostuvo, por la familia que me acompañó, por el alimento que fortaleció mi cuerpo y por la protección que me rodeó. Gracias por los instantes de alegría que alegran mi alma y también por las pruebas que me ayudaron a crecer en fe y paciencia. Ahora Señor pongo en tus manos mis cargas, cada preocupación que me inquieta, cada tema que me persigue y cada deseo que aún no se cumple. Confío en que tú eres mi refugio seguro y en tu presencia hallo descanso verdadero. Espíritu Santo ven y lina mi corazón, calma mis emotions agitadas. Ordena mis pensamientos dispersos, y derrama serenidad, en lo profundo de mi ser. Que tú las ilumine esta habitación y que tu
paz cabracada rincón de mi mente y mi espíritu, Señor amado, guarda mi familia durante esta noche, protegilos de todo mal, forel sus cuerpos cansados y cansados un lino de esperanza. Bendícenos con tu gracia y enseñanos a vivir en unidad y amor verdadero, Padre misericordioso. Pienso también en los que sufren esta noche, y en los enfermos que claman por sanidad, y en los que han perdido un ser querido, y en los que no tienen pan ni techo. Extiende tu mano compasiva sobre ellos, maestros tu ternura y hazlos sentir que no están olvidados. Envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay escasez y compañía donde hay soledad, Señor justo y santo. Limpia mi corazón de resentimientos, purifica mis pensamientos de orgullo y dame un espíritu humilde, enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia y amar con autenticidad. Que mis palabras traigan vida y que mis actos reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz y en medio de los conflictos y portador de tu luz donde haya oscuridad. Y en esta noche intrigo mis sueños, mis luchas y mis proyectos y en tus manos, confío y en que tu voluntad es buena y perfecta. Dame paciencia para esperar y en tus tiempos y valor para obedecer tu llamado. Dame serenidad para aceptar lo que no entiendo y fuerza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame en mi descanso. Guarda mi mente de pensamientos de tema y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama mi cubra como un refugio seguro y que tu paz gobierne y en lo profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis plegarias. Gracias porque recibes con ternura mis intentions, aunque son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada día y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie y la incertidumbre me rodee yo confío y en que tu permaneces inmutable, Padre eterno, y en esta noche deposito y en ti mis anhelos. Mis deseos y mis temores. Todo lo pongo y en tus manos, con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad y en mi mente y con esperanza y en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso, y en tu presencia halo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mí y me considerarás, un amanecer colmado de bendiciones. Yahvé poderoso y lleno de amor, y en esta noche tranquila me acerco a ti con un corazón agradecido y confiado y en tu infinita misericordia. Gracias por la vida que me regalaste, por cada hora de que ahora concluye, por los momentos de alegría que iluminaron mi espíritu y también por las pruebas que me enseñaron a crecer y en paciencia y confianza. Gracias por la familia que me acompaña, por los amigos que me animan, por la salud que me sostiene, por el alimento que nunca faltó y por la protección que me cubrió. Gracias por cada detalle de tu amor manifestado hoy en lo más pequeño y por los retos que me llevaron a depender más de ti. Ahora Señor pongo y en tus manos todas mis cargas, cada pensamiento que me inquieta, cada tema que me amenaza y cada anhelo que aún no se cumple. Confío y en que tú eres mi refugio seguro y que en tu presencia halo descanso verdadero. Espíritu Santo ven y habita y en mi interior, calma mis emotions alteradas. Silencia mis ansiedades. Ordena mis pensamientos dispersos y derrama serenidad, y en lo más profundo de mi corazón. Que tu peslin esta habitación como un río que nunca se detiene, y que tu luz disipe toda sombra que intenta perturbar mi descanso. Señor amado, protege a mi familia durante esta noche. Guarda sus sueños, forel sus cuerpos cansados y cansados, un amanecer lleno de esperanza. Bendícenos con tu gracia y ayúdanos a caminar y en unidad. Respiro y amor sincero, Padre misericordioso, pienso y en los que sufren y en silencio, y en los enfermos que claman por sanidad, y en los que han perdido un ser querido, y en los que no tienen pan ni techo donde refugiarse. Extiende tu mano poderosa sobre ellos. Muéstrales tu compasión y hazlos sentir que no están olvidados. Envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay escasez, y compañía donde reina la soledad. Señor justo y santo, limpia mi corazón de resentimientos. Purifica mis pensamientos de orgullo y dame un espíritu humilde.
Enseñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia y amar con autenticidad. Que mis palabras traigan vida y que mis actos reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz y en medio de los conflictos y portador de tu luz donde haya oscuridad. Y en esta noche intrigo mis sueños, mis planes y mis luchas y en tus manos. Confío y en que tu voluntad es buena y perfecta. Dame paciencia per esperar y en tus tiempos y valor per obedecer tu llamado. Dame serenidad per aceptar lo que no comprendo y fortaleza per enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame y en este descanso. Guarda mi mente de pensamientos de tema, y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama mi cubra como un refugio seguro, y que tu paz gobierna y en lo profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis oraciones. Gracias porque recibes con ternura mis intentions aunque mis palabras son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada día y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie y la incertidumbre me rodee yo confío y en que tu permaneces inmutable, Padre eterno, y en esta noche deposito y en ti mis anhelos, mis deseos y mis temores, te do lo intrigo con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad y en mis pensamientos y con esperanza y en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso. Y en tu presencia hallo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mí y me concederás un amanecer colmado de bendiciones. Zafiro de los cielos no es, pero tu gloria brilla más que cualquier piedra preciosa, y en esta noche me acerco a ti con un corazón rendido y agradecido. Gracias Señor por el día que me concediste, por la oportunidad de respirar, de caminar, de ver y de sentir la belleza de tu creación. Gracias por la familia que me acompañó, por los amigos que me alentan. Por la salud que me sostuvo y por el alimento que fortaleció mi cuerpo. Gracias por las pruebas que me hicieron crecer y en paciencia y por las alegrías que iluminaron mi espíritu. Ahora Señor pongo y en tus manos cada preocupación que me agobia, cada tema que me inquieta y cada deseo que aún no se cumple. Confío y en que en tu presencia encuentro refugio y descanso verdadero. Espíritu Santo ven y habita y en mí. Como mis pensamientos, silencia las voces de la ansiedad, ordena mis emotions, y derrama serenidad sobre mi corazón. Que tu luz illumine esta habitación y que tu paz cubra todo mi ser para que mi descanso sea completo. Señor amado, protege a mi familia durante esta noche. Guarda sus sueños, concédeles un descanso reparador y un amanecer colmado de esperanza. Bendícenos con tu gracia y enséñanos a vivir en unidad y amor verdadero, Padre misericordioso, pienso y en los que sufren y en silencio, y en los enfermos que claman por sanidad, y en los que loran la ausencia de un ser querido. Y en los que no tienen pan ni techo donde refugiarse, extiende tu mano compasiva sobre ellos, muéstrales tu ternura y hazles sentir que no están olvidados, envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay necesidad y compañía donde reina la soledad. Señor justo y santo, limpia mi corazón de resentimientos, purifica mis pensamientos de orgullo y dame un espíritu humilde. Enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia y a amar con autenticidad, que mis palabras son bálsamo y que mis acciones reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz y en medio de los conflictos, y portador de tu luz y en medio de la oscuridad, y en esta noche intrigo mis sueños, mis luchas y mis planes y en tus manos. Confío y en que tu voluntad es buena y perfecta. Dame paciencia para esperar y en tus tiempos y valor para actuar según tu voluntad. Dame serenidad para aceptar lo que no entiendo y fuerza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame mientras duermo. Guarda mi mente de pensamientos de tema. Guía mis sueños hacia tu verdad y fortaleza mi espíritu y en medio del silencio. Que tu ama mi cubra como un refugio y que tu paz gobierna lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis oraciones. Gracias porque recibes con ternura mis intentions aunque son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada mañana y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie y la incertidumbre me rodee yo confío y en que tu permaneces inmutable, Padre eterno,
esta noche deposito en ti mis deseos. Mis angelos y mis temores. Te lo pongo en tus manos, con las certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad en mis pensamientos y con esperanza en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso, y en tu presencia halo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mí y me concederás un amanecer colmado de bendiciones. Amado Dios de infinita bondad, al terminar este día vuelvo mi corazón, hashtag con gratitud, profunda y con la certeza de que tu ama me har acompañado y en cada instante. Gracias por la vida que me diste, por el que respira, por la salud que me sostuvo y por la fuerza que me permitió superar las dificultades. Gracias por la familia que me rodea. Por los amigos que me alientan, por el alimento que nunca faltó y por la protección que me brindaste y en cada paso. Gracias también por las pruebas que me enseñan paciencia, por las sonrisas que alegran mi alma y por las oportunidades de crecer y en fe. Ahora Señor deposito y en tus manos cada carga que levo, cada tema que me persigue. Cada pensamiento que me roba la cama y cada deseo que aún no se cumple. Confío en que tú eres mi refugio seguro, y que en tu presencia halo descanso verdadero. Espíritu Santo ven y lina mi ser, calma mis emotions agitadas. Ordena mis pensamientos dispersos, y derrama serenidad, y en lo profundo de mi corazón. Que tu paz cubra esta habitación, como un río constante, que trivida y que tu luz disipe toda oscuridad, que intent perturba mi descanso. Señor amado, protege mi familia en esta noche. Guarda sus unos, fortalece sus cuerpos cansados y concedeles un amanecer lleno de esperanza. Bendícenos con tu gracia y ayúdanos a vivir en unidad, respeto y amor verdadero. Padre misericordioso, pienso en quienes sufren esta noche, y en los que luchan contra enfermedades, y en los que loran la ausencia de un ser querido, y en los que carecen de pan o de un techo donde refugiarse. Extiende tu mano poderosa sobre ellos, maestrales tu ternura y hazles sentir que no están olvidados, envía consuelo donde hay dolor. Provisión donde hay necesidad, y compañía donde reina la soledad. Señor justo y santo, limpia mi corazón de resentimientos, purifica mis pensamientos de orgullo, y dame un espíritu humilde. Enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia, y a amar con autenticidad. Que mis palabras son bálsamo, y que mis acciones reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz, y en medio de los conflictos, y portador de tu luz donde hay oscuridad. Y en esta noche confío plenamente, y en que tu voluntad es buena y perfecta. Entrego mis planes, mis sueños y mis luchas y en tus manos. Dame paciencia para esperar, y en tus tiempos y valor para obedecer tu llamado. Dame serenidad para aceptar lo que no comprendo y fortaleza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame mientras duermo. Guarda mi mente de pensamientos de tema, y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama me cubra como un refugio seguro, y que tu paz gobierna, y en lo profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis oraciones. Gracias porque recibes con ternura mis intentions, aunque mis palabras son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada mañana y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie, y la incertidumbre me rodea yo confío en que tú permaneces inmutable. Padre eterno, y en esta noche deposito en ti mis angelos, mis deseos y mis temores, te lo pongo en tus manos con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad en mi mente y con esperanza en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso, y en tu presencia halo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mí y me concederás un amanecer colmado de bendiciones. Bendito Señor de los cielos, y en este momento de silencio nocturno, elevo mi voz hacia ti con un corazón agradecido y confiado y en tu ama. Gracias por el día que termina, por cada instante vivido, por las bendiciones visibles y invisibles que derramaste sobre mí. Gracias por la familia que me sostiene, por los amigos que me animan.
Por la salud que me permite continua, y por el alimento que fortaleció mi cuerpo. Gracias también por las pruebas que me recordan mi dependencia de ti y por las alegrías que iluminan mi espíritu. Ahora Señor pongo en tus manos todas mis cargas. Cada preocupación que me inquieta, cada tema que me persigue y cada deseo que aún no alcanzo. Confío en que tu ama mi cabo y en tu presencia encuentro descanso verdadero. Espíritu Santo ven y mor en mí, calma mi mente agitada, ordena mis pensamientos dispersos y derrama serenidad en mi corazón. Que tu paz envuelva esta habitación, como un manto que todo lo cubre, y que tu luz disipe la oscuridad que intenta perturbar mi descanso, Señor amado, guarda mi familia en esta noche, protegilos de todo peligro, fortale sus cuerpos y concedeles un amensa colmado de esperanza, bendicenos con tu gracia porque vivimos en unidad, respiro y ama, Padre compasivo, pienso en quienes atraviesan momentos de dolor, en los enfermos que claman por sanidad, en los que loran la pérdida de un ser querido, en los que carecen de pan o refugio. Extiende tu mano misericordiosa sobre ellos, maestreles tu ternura y hazles sentir, cuando están olvidados, envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay escasez, y compañía donde reina la soledad, Señor justo y santo, purifica mi corazón de resentimientos. Limpia mis pensamientos de orgullo, y dame un espíritu humilde, enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia, y a amar con autenticidad. Que mis palabras son bálsamo, y que mis actos reflejen tu bondad. Grosso instrumento de tu paz donde haya conflictos, y portador de tu luz, donde exista oscuridad. Y en esta noche intrigo mis sueños, mis luchas y mis proyectos y en tus manos, confío en que tu voluntad es buena y perfecta, dame paciencia para esperar y en tus tiempos y valor para obedecer tu llamado, dame serenidad para aceptar lo que no comprendo y fuerza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompañe mientras descanso, guarda mi mente de pensamientos de tema, y guía mis sueños hacia tu verdad, que tu ama mi cubra como un refugio y que tu paz gobierna en lo profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis oraciones. Gracias porque recibes con ternura mis intentions aunque son limitadas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada día y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie, y la incertidumbre me rodea yo confío en que tu permaneces inmutable, Padre eterno, en esta noche deposito en ti mis anhelos, mis deseos y mis temores. Todo lo intrigo con la certeza de que mañana despertaré con nuevas fuerzas, con claridad en mis pensamientos y con esperanza en mi corazón, en tu abrazo encuentro descanso, en tu presencia halo seguridad y en tu ama recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. En esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, en que velarás por mí y me concederás un amanecer colmado de bendiciones. Clement Señor de bondad infinita, alegre esta noche me presento ante ti con un corazón humilde y agradecido. Gracias por el día que concluye, por las oportunidades que me ofreciste, por las bendiciones visibles y invisibles que recibí y por la fortaleza que me diste en medio de los desafíos. Gracias por mi familia, por mis amigos, por la salud que me sostiene y por el alimento que me nutre. Gracias por el techo que me provee y por la paz que derramas sobre mi hogar. Gracias también por las pruebas que me ayudaron a crecer en fe y paciencia. Ahora Señor pongo en tus manos todas mis cargas, cada tema que me rodea, cada pensamiento que me inquieta, y cada deseo que aún no se cumple. Confío en que tú eres mi refugio seguro, y que en tu presencia encuentro descanso verdadero. Espíritu Santo ven y habita en mí, calma mis emociones alteradas. Ordena mis pensamientos dispersos, y derrama serenidad sobre mi corazón. Que tu paz cubra esta habitación, como un río constante, y que tu luz disipe la oscuridad que intenta perturbar mis sueños. Señor amado, protege a mi familia durante esta noche. Guarda sus sueños, fortale sus cuerpos y concedeles un despertar lleno de esperanza. Bendicenos con tu gracia y enséñanos a vivir en unidad y amor sincero, Padre misericordioso. Pienso en los que sufren en silencio,
y en los enfermos que esperan sanidad, y en los que han perdido han ser querido, y en los que no tienen pan ni techo, extien tu mano compasiva sobre ellos, maestrales tu ternura y hazel sentir, que no están olvidados, envia consuelo donde hay dolor, provisión donde hay necesidad y compañía donde reina la soledad, Señor justo y santo. Purifica mi corazón de resentimientos, limpia mis pensamientos de orgullo y de un espíritu humilde, enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia y amar con autenticidad. Que mis palabras son bálsamo y que mis actos reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz donde haya conflictos y portador de tu luz donde exista oscuridad, y en esta noche intrigo mis sueños, mis luchas y mis proyectos y en tus manos, confío y en que tu voluntad es buena y perfecta, de impaciencia para esperar y en tus tiempos y valor para obedecer tu llamado. De serenidad para aceptar lo que no comprendo y fortaleza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompañe mientras duermo, guarda mi mente de pensamientos de tema y que mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama mi cubra como un refugio seguro y que tu paz gobierna y en lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis plegarias. Gracias porque recibes con ternura mis intentions, aunque son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada día y tu amor nunca falla, aunque el mundo cambie y la incertidumbre me rodea yo confío, y en que tu permaneces inmutable, Padre eterno, y en esta noche deposito y en ti mis anhelos. Mis deseos y mis temores. Todo lo pongo y en tus manos, con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad y en mi mente y con esperanza y en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso, y en tu presencia halo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mí y me considerarás, un amanecer colmado de bendiciones. Dios eterno y fiel, y en esta noche serena levanto mi corazón, hashtag con gratitud inmensa y con la seguridad de que has estado conmigo y en cada paso del día que termina. Gracias por la vida que me regalaste, por la salud que me sostuvo, por la familia que me acompaña y por los amigos que me alientan. Gracias por el alimento que nutrió mi cuerpo. Por el techo que me resguarda y por la paz que llenó mis momentos de soledad. Gracias también por las pruebas que me ayudaron a crecer y en fe y en paciencia, y por las alegrías que iluminaron mi espíritu como rayos de tu ama. Ahora Señor pongo y en tus manos todas mis preocupaciones, cada tema que me acecha, cada pensamiento que me roba la calma y cada sueño que todavía no se cumple. Confío y en tu presencia encuentro refugio y descanso verdadero. Espíritu Santo ven y habita y en mi interior, calma mis emotions agitadas. Ordena mis pensamientos dispersos y derrama serenidad sobre mi corazón. Que tu paz cubra esta habitación como un manto suave y que tu luz disipe toda sombra que intenta perturbar mi descanso. Señor amado, protege a mi familia durante esta noche. Guarda sus sueños, fortalece sus cuerpos y concedeles un despertar colmado de esperanza. Bendícenos con tu gracia y enséñanos a vivir en unidad. Respeto y amor verdadero, Padre compasivo. Pienso y en los que sufren y en silencio, y en los enfermos que esperan sanidad, y en los que loran la pérdida de un ser querido, y en los que no tienen pan ni refugio. Extien tu mano poderosa sobre ellos, maestrales tu ternura y hazel sentir, que no están olvidados. Envia consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay necesidad y compañía, donde reina la soledad. Señor justo y santo, purifica mi corazón de resentimientos, limpia mis pensamientos de orgullo y de un espíritu humilde, enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia y a amar con autenticidad. Que mis palabras son bálsamo y que mis actos reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz, y en medio de los conflictos, y portador de tu luz donde haya oscuridad. Y en esta noche confío en que tu voluntad es buena y perfecta. Intrigo mis sueños, mis luchas y mis proyectos y en tus manos. De impaciencia para esperar y en tus tiempos, y valor para obedecer tu llamado. De serenidad para aceptar lo que no comprendo y fuerza
per enfrenta lo que vendra, Jesus amado, acompañe mientras duermo, guarda mi mente de pensamientos de tema y mis sueños hacia tu verdad, que tu ama mi cubra como un refugio y que tu has gobierno lo profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis oraciones, gracias porque recibes con ternura mis intentions aunque son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada mañana y tu amor nunca falla, aunque el mundo cambie y la incertidumbre me rodea yo confío en que tu permaneces inmutable. Padre eterno, en esta noche deposito en ti mis anhelos, mis deseos y mis temores, te lo pongo en tus manos, con la certeza de que mañana despertaré confusas renovadas, con claridad en mi mente y con esperanza en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso, y en tu presencia halo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mí y me considerarás, un amanecer colmado de bendiciones. Eterno Padre lleno de misericordia, al llegar la cama de la noche mi corazón se inclina ante ti con gratitud y confianza. Gracias por cada instante del día que concluye, por la vida que me sostuviste, por la salud que me permitió seguir adelante y por la fuerza que me diste para enfrentar los desafíos. Gracias por la familia que me acompaña, por los amigos que me alientan, por el alimento que fortaleció mi cuerpo y por el techo que me resguarda. Gracias por las alegrías que iluminan mis pasos y por las pruebas que me hicieron crecer en fe y paciencia. Ahora Señor pongo en tus manos todas mis preocupaciones, cada tema que me inquieta, cada pensamiento que me roba la cama y cada sueño que aún no se cumple. Confío en que en tu presencia halo descanso verdadero y refugio seguro. Espíritu Santo ven y habita en mí, calma mis emotions, silencia mis ansiedades. Ordena mis pensamientos dispersos, y derrama serenidad, en lo profundo de mi ser. Que tu paz cubra esta habitación, como un río constante, y que tu luz disipe toda sombra que intent perturba mi descanso. Señor amado, protege mi familia durante esta noche. Guarda sus unos, fortalece sus cuerpos y concedeles un amanecer lleno de esperanza. Bendícenos con tu gracia y enséñanos a vivir en unidad y amor sincero. Padre compasivo, pienso en aquellos que sufren, y en los enfermos que esperan sanidad, y en los que loran la ausencia de un ser querido, y en los que no tienen pen ni refugio. Extiende tu mano misericordiosa sobre ellos, muéstrales tu ternura y hazles sentir que no están olvidados. Envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay necesidad y compañía donde reina la soledad, Señor justo y santo. Purifica mi corazón de resentimientos, limpia mis pensamientos de orgullo y dame un espíritu humilde. Enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia y amar con autenticidad. Que mis palabras son bálsamo y que mis actos reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz en medio de los conflictos y portador de tu luz en medio de la oscuridad. Y en esta noche entrego mis planes, mis sueños y mis luchas en tus manos. Confío en que tu voluntad es buena y perfecta. Dame paciencia para esperar en tus tiempos y valor para obedecer tu llamado. Dame serenidad para aceptar lo que no comprendo y fuerza para enfrentar lo que vendrá. Jesus amado, acompáñame en mi descanso. Guarda mi mente de pensamientos de tema y mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama mi cubra como un refugio seguro y que tu paz gobierno en lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis plegarias. Gracias porque recibes con ternura mis intentions, aunque son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada mañana y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie y la incertidumbre me rodea yo confío en que tu permaneces inmutable. Padre eterno, en esta noche deposito en ti mis anhelos, mis deseos y mis temores. Te lo pongo en tus manos, con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad en mi mente y con esperanza en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso, y en tu presencia halo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mí y me considerarás,
un amencer colmado de bendiciones. Feel y compasivo Señor, y en esta noche tranquila levanto mi voz hacia ti con un corazón agradecido y lleno de confianza, y en tu amor eterno. Gracias por el día que concluye, por la vida que me regalaste, por la salud que me sostuvo y por las oportunidades que me brindaste. Gracias por mi familia que me acompaña, por los amigos que me apoyan. Por el alimento que fortaleció mi cuerpo, y por el techo que me resguardó. Gracias por las alegrías que iluminaron mi camino y también por las pruebas que me ayudaron a crecer en fe, paciencia y esperanza. Ahora Señor pongo en tus manos cada carga que me pesa, cada tema que me inquieta y cada deseo que todavía no se cumple. Confío en que en tu presencia encuentro descanso verdadero y paz profunda. Espíritu Santo ven y mor en mí, como mis pensamientos dispersos, aquieta mis emociones agitadas y derrama serenidad en lo más profundo de mi corazón. Que tú las ilumine esta habitación y que tú, paz cubra todo mi ser para, que pueda descansar con seguridad. Señor amado, protege a mi familia en esta noche. Guarda sus unos, fortalece sus cuerpos y concedeles un despertar de alegría y esperanza. Bendícenos con tu gracia y enséñanos a vivir en armonía. Respiro y amor verdadero, Padre misericordioso, pienso en los que sufren en silencio, en los enfermos que esperan sanidad, en los que loran la ausencia de un ser querido. En los que carecen de pan o de un techo seguro, extiende tu mano compasiva sobre ellos, maestreles tu ternura y hazles sentir que no están olvidados, envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay necesidad y compañía donde reina la soledad. Señor justo y santo, purifica mi corazón de resentimientos, limpia mis pensamientos de orgullo y dame un espíritu humilde. Enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia, y a amar con autenticidad. Que mis palabras sean bálsamo para los demás, y que mis acciones reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz, en medio de los conflictos, y portador de tu luz donde hay oscuridad. Y en esta noche entrego mis sueños, mis luchas y mis planes en tus manos, confío en que tu voluntad es buena y perfecta. Dame paciencia para esperar, en tus tiempos, y valor para obedecer tu llamado. Dame serenidad para aceptar lo que no comprendo y fuerza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame en este descanso. Guarda mi mente de pensamientos de tema, y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama me cubra como un refugio seguro, y que tu paz gobierne en lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis oraciones. Gracias porque recibes con ternura mis intenciones, aunque son limitadas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada día y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie y la incertidumbre me rodea yo confío en que tu permaneces inmutable. Padre eterno, en esta noche deposito en ti mis deseos, mis anhelos y mis temores. Todo lo entrego con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad en mis pensamientos y con esperanza en mi corazón, en tu abrazo encuentro descanso, en tu presencia hallo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. En esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, en que velarás por mí y me concederás un amanecer colmado de bendiciones. Glorioso Padre Celestial, en esta noche llena de calma me acerco a ti con gratitud profunda y con un corazón confiado en tu amor infinito. Gracias por el día que concluye, por cada instante en que sentí tu mano guiando mis pasos. Gracias por la vida que me sostuviste, por la salud que me permitió avanzar, por el alimento que fortaleció mi cuerpo y por el techo que me dio abrigo. Gracias por mi familia que me acompaña, por los amigos que me alientan y por las oportunidades que me acercan a mis sueños. Gracias también por las pruebas que me enseñan paciencia, por las dificultades que moldean mi carácter y por las alegrías que iluminaron mi espíritu. Ahora Señor pongo en tus manos cada carga, cada tema que me persigue, cada pensamiento que me inquieta y cada deseo que aún no se cumple. Confío en que en tu presencia encuentro refugio seguro y descanso verdadero. Espíritu Santo ven y habita en mí. Calma mis emociones agitadas.
Ordina mis pensamientos dispersos, y derrama serenidad, y en lo más profundo de mi ser. Que tu peslin esta habitación como un río constante, y que tu las disipe, toda sombra que intent perturba mis sueños, Señor amado, protege a mi familia y en esta noche. Guarda sus sueños, for el sus cuerpos cansados, y cansados, un amanecer colmado de esperanza. Bendicenos con tu gracia y ayudanos, a vivir en unidad y amor sincero, Padre misericordioso, pienso en los que sufren en silencio, y en los enfermos que claman por sanidad, y en los que loran la pérdida de un ser querido, y en los que carecen de pan o de refugio. Extiende tu mano compasiva sobre ellos, maestrales tu ternura y hazles sentir, que no están olvidados. Envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay escasez, y compañía donde reina la soledad. Señor justo y santo, purifica mi corazón de resentimientos, limpia mis pensamientos de orgullo, y dame un espíritu humilde. Enséñame a perdonar con sinceridad. A pedir perdón con valencia, y amar con autenticidad. Que mis palabras son bálsamo para los demás, y que mis acciones reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz y en medio de los conflictos, y portador de tu luz donde hay oscuridad. Y en esta noche confío en que tu voluntad es buena y perfecta. Entrego mis planes, mis luchas, y mis proyectos en tus manos. Dame paciencia para esperar en tus tiempos, y valor para obedecer tu llamado. Dame serenidad para aceptar lo que no entiendo y fuerza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame mientras descanso. Guarda mi mente de pensamientos de tema, y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama mi cubra como un refugio seguro, y que tu paz gobierna lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis plegarias. Gracias porque recibes con ternura mis intentions aunque son limitadas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada mañana y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie, y la incertidumbre me rodea yo confío, en que tu permaneces inmutable, Padre eterno, y en esta noche deposito en ti mis anhelos, mis deseos y mis temores, te do lo entrego con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad en mis pensamientos y con esperanza en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso. Y en tu presencia hallo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mí y me concederás un amanecer lleno de bendiciones. Hermoso Dios de bondad infinita, al concluir di me acerco a ti con un corazón lleno de gratitud, y con la certeza de que tu mano poderosa me ha acompañado y en cada instante. Gracias por la vida que me regalaste, por el aire que respiro, por la salud que me sostiene y por la fuerza que me impulsa a seguir adelante. Gracias por la familia que me rodea. Por los amigos que me alientan, por el alimento que nutri mi cuerpo y por el techo que me da abrigo. Gracias por las alegrías que iluminan mis pasos y también por las pruebas que me enseñan paciencia y confianza. Gracias por los momentos de paz y por los desafíos que me acercan más a ti. Ahora Señor pongo en tus manos todas mis preocupaciones, cada tema que me amenaza, cada pensamiento que me inquieta, y cada sueño que aún no se cumple. Confío en que en tu presencia hallo descanso verdadero y refugio seguro. Espíritu Santo ven y habita en mí. Calma mis emotions agitadas. Ordina mis pensamientos dispersos y derrama serenidad, y en lo profundo de mi corazón. Que tu peslin esta habitación como un río de vida y que tu luz disipe toda sombra que intent perturba mi descanso. Señor amado, guarda mi familia en esta noche. Protege sus sueños, for el sus cuerpos y cansados, un amanecer colmado de esperanza. Bendicenos con tu gracia y enséñanos a vivir en unidad. Respeto y amor sincero, Padre misericordioso, pienso en los que sufren en silencio, y en los enfermos que claman por sanidad, y en los que loran la pérdida de un ser querido, y en los que no tienen pan ni refugio. Extiende tu mano compasiva sobre ellos. Maestrales tu ternura y hazles sentir, que no están olvidados. Envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay necesidad y compañía donde reina la soledad. Señor justo y santo, purifica mi corazón de resentimientos, limpia mis pensamientos de orgullo,
y dame un espíritu humilde. Enséñame a perdonar con sinceridad. A pedir perdón con valencia, y amar con autenticidad. Que mis palabras son bálsamo para los demás, y que mis actos reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz y en medio de los conflictos, y portador de tu luz y en medio de la oscuridad. Y en esta noche confío y en que tu voluntad es buena y perfecta. Entrego mis luchas, mis planes y mis proyectos y en tus manos. Dame paciencia per esperar y en tus tiempos, y valor per obedecer tu llamado. Dame serenidad per aceptar lo que no comprendo y fortaleza per enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame en mi descanso. Guarda mi mente de pensamientos de tema, y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama mi cubra como un refugio seguro, y que tu paz gobierna, y en lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis plegarias. Gracias porque recibes con ternura mis intentions, aunque son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada día y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie, y la incertidumbre me rodea yo confío, y en que tu permaneces inmutable, Padre eterno, y en esta noche deposito y en ti mis anhelos, mis deseos y mis temores, te do lo intrigo con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad y en mis pensamientos y con esperanza, y en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso. Y en tu presencia hallo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mi y me considerarás, un amanecer lleno de bendiciones. Inmenso Señor de misericordia y bondad, y en esta noche, tranquila mi postro ante ti con un corazón agradecido, y con la certeza de que tu presencia me ha acompañado a lo largo de este día. Gracias por la vida que me regalaste, por la salud que me sostuvo, por el alimento que me fortaleció y por el techo que me dio abrigo. Gracias por mi familia que me acompaña. Por los amigos que me alientan, por las alegrías que iluminan mis pasos, y también por las pruebas que me enseñan paciencia y confianza. Gracias por cada oportunidad de crecer y en fe y por cada instante y en que sentí tu mano poderosa guiándome. Ahora Señor pongo y en tus manos todas mis preocupaciones, cada tema que me rodea. Cada pensamiento que me inquieta, y cada sueño que aún no se cumple. Confío y en que en tu presencia hallo descanso verdadero y refugio seguro. Espíritu Santo ven y habita y en mí, calma mis emotions agitadas. Ordena mis pensamientos dispersos, y derrama serenidad, y en lo más profundo de mi ser. Que tu paz cubra esta habitación, como un río constante, y que tu luz disipe toda sombra que intenta perturbar mi descanso. Señor amado, protege a mi familia y en esta noche. Guarda sus unos, fortalece sus cuerpos cansados y concédeles un amanecer lleno de esperanza. Bendícenos con tu gracia y enséñanos a vivir en unidad y amor sincero, Padre misericordioso. Pienso y en los que sufren y en silencio, y en los enfermos que esperan sanidad, y en los que loran la pérdida de un ser querido, y en los que carecen de pan o de un techo seguro. Extiende tu mano compasiva sobre ellos, muéstrales tu ternura y hazles sentir que no están olvidados. Envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay necesidad, y compañía donde reina la soledad. Señor justo y santo, purifica mi corazón de resentimientos, limpia mis pensamientos de orgullo, y dame un espíritu humilde. Enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia, y a amar con autenticidad. Que mis palabras son bálsamo, y que mis actos reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz, y en medio de los conflictos, y portador de tu luz, y en medio de la oscuridad. Y en esta noche confío en que tu voluntad es buena y perfecta. Entrego mis sueños, mis luchas y mis planes y en tus manos. Dame paciencia para esperar, y en tus tiempos y valor para obedecer tu llamado. Dame serenidad para aceptar lo que no entiendo y fuerza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame en mi descanso. Guarda mi mente de pensamientos de tema, y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama me cubra como un refugio seguro, y que tu paz gobierna lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis plegarias. Gracias porque recibes con ternura mis intentions, aunque son imperfectas. Gracias porque tu
fidelidad se renueva cada día y tu amor nunca falla, aunque el mundo cambie, y la incertidumbre me rodea yo confío, y en que tú permaneces inmutable. Padre eterno. Y en esta noche deposito y en ti mis deseos, mis anhelos y mis temores, te lo intrigo con la certeza de que mañana despertaré confusas renovadas, con claridad y en mis pensamientos y con esperanza y en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso, y en tu presencia halo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mi y me considerarás, un amanecer lleno de bendiciones. Justo y misericordioso Señor, y en esta noche me acerco a ti con un corazón agradecido y confiado y en tu amor eterno. Gracias por la vida que me has regalado, por cada respiración, por cada latido de mi corazón. Gracias por la salud que me ha permitido caminar, y en este día y por las fuerzas que me sostuvieron, y en medio de los retos. Gracias por mi familia que me acompaña, por los amigos que me alientan, por el alimento que fortaleció mi cuerpo y por el techo que me dio abrigo. Gracias por los momentos de alegría que iluminaron mi alma y también por las pruebas que me enseñaron paciencia, fe y esperanza. Gracias porque nunca me dejaste solo y porque siempre estuviste a mi lado guiando mis pasos. Ahora Señor pongo en tus manos mis preocupaciones, cada carga que me pesa, cada tema que me agobia y cada deseo que aún no se cumple. Confío en que en tu presencia halo descanso verdadero y refugio seguro. Espíritu Santo ven y mora, y en mi interior. Calma mis emotions. Ordena mis pensamientos y derrama serenidad, y en lo profundo de mi corazón. Que tu paz cubra esta habitación como un manto suave, y que tu luz disipe toda sombra que intent perturba mi descanso. Señor amado, guarda mi familia en esta noche. Proge sus unos, for el sus cuerpos y concedeles un amanecer lleno de esperanza. Bendicenos con tu gracia y enseñanos a vivir en unidad. Respiro y amo sincero, Padre compasivo, pienso en los que sufren en silencio, y en los enfermos que claman por sanidad, y en los que loran la ausencia de un ser querido, y en los que no tienen pan ni refugio. Extiende tu mano poderosa sobre ellos, maestrales tu ternura, y hazles sentir que no están olvidados. Envía consuelo donde hay tristeza. Provisión donde hay necesidad, y compañía donde reina la soledad. Señor justo y santo, purifica mi corazón de resentimientos, limpia mis pensamientos de orgullo, y dame un espíritu humilde. Enséñame a perdonar con sinceridad. A pedir perdón con valencia, y amar con autenticidad. Que mis palabras traigan vida y que mis acciones reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz y en medio de los conflictos y portador de tu luz, y en medio de la oscuridad. Y en esta noche intrigo mis sueños, mis luchas y mis proyectos y en tus manos. Confío en que tu voluntad es buena y perfecta. Dame paciencia para esperar y en tus tiempos, y valor para obedecer tu llamado. Dame serenidad para aceptar lo que no entiendo y fuerza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame mientras duermo. Guarda mi mente de pensamientos de tema, y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama me cubra como un refugio seguro, y que tu paz gobierna, y en lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis oraciones. Gracias porque recibes con ternura mis intenciones, aunque son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada día y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie, y la incertidumbre me rodea yo confío en que tu permaneces inmutable. Padre eterno, y en esta noche deposito en ti mis deseos, mis anhelos y mis temores. Te lo pongo con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad en mis pensamientos y con esperanza y en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso. Y en tu presencia halo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mi y me considerarás, un amanecer lleno de bendiciones. Kindio no es mi lengua pero con el apudo nombra la grandeza de tu amor Señor, porque en esta noche me acerco a ti con reverencia y gratitud, sabiendo que tu bondad me acompañó y en cada instante del día que termina. Gracias por la vida que me diste, por cada respiro,
por cada sonrisa y por cada paso que puedo dar. Gracias por la salud que me sostuvo. Por el alimento que me fortaleció y por el techo que me brindó abrigo. Gracias por la familia que camina a mi lado, por los amigos que me apoyan y por los instantes de paz que renovan mi alma. Gracias también por las pruebas que me enseñan paciencia, por las dificultades que me hicieron confiar más en ti y por las alegrías que me recordaron que tu presencia es real. Ahora, Señor, pongo en tus manos todas mis cargas, cada preocupación que me inquieta, cada temor que me persigue y cada deseo que aún no se cumple. Confío plenamente en que en tu presencia hallo refugio y descanso verdadero. Espíritu Santo ven y mora en mi ser. Calma mis emociones agitadas, ordena mis pensamientos dispersos y derrama serenidad en lo profundo de mi corazón. Que tu paz cubra esta habitación como un río inagotable y que tu luz disipe toda sombra que intent perturba mi descanso. Señor amado, protege mi familia en esta noche. Guarda sus sueños, fortalece sus cuerpos y concedeles un amén sereno de esperanza. Bendícenos con tu gracia y ayúdanos a caminar en unidad. Respeto y amor sincero, Padre misericordioso, pienso en aquellos que sufren en silencio, en los enfermos que claman por sanidad, en los que loran la ausencia de un ser querido, en los que no tienen pan ni refugio. Extiende tu mano compasiva sobre ellos. Maestrales tu ternura y hazles sentir que no están olvidados. Envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay necesidad y compañía donde reina la soledad. Señor justo y santo, purifica mi corazón de resentimientos. Limpia mis pensamientos de orgullo y dame un espíritu humilde. Enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia y amar con autenticidad. Que mis palabras traigan vida y que mis actos reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz donde haya conflictos y portador de tu luz donde exista oscuridad. En esta noche intrigo mis sueños, mis planes y mis luchas en tus manos. Confío en que tu voluntad es buena y perfecta. Dame paciencia para esperar en tus tiempos y valor para obedecer tu llamado. Dame serenidad para aceptar lo que no entiendo y fortaleza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame en este descanso. Guarda mi mente de pensamientos de tema y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama me cubra como un refugio seguro y que tu paz gobierne lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis plegarias. Gracias porque recibes con ternura mis intentions aunque son imperfectas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada día y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie y la incertidumbre me rodee, yo confío en que tu permaneces inmutable. Padre eterno, en esta noche deposito en ti mis anhelos, mis deseos y mis temores, todo lo intrigo con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad en mis pensamientos y con esperanza en mi corazón, en tu abrazo encuentro descanso. En tu presencia hallo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita. Señor de bondad. En esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, en que velarás por mí y me concederás un amanecer colmado de bendiciones. Luminoso Señor de misericordia, en esta noche serena levanto mi corazón hacia ti con gratitud y confianza, sabiendo que has estado conmigo en cada instante del día que concluye. Gracias por la vida que me regalaste, por el aire que respiro, por la salud que me sostuvo y por el alimento que fortaleció mi cuerpo. Gracias por la familia que me acompaña, por los amigos que me apoyan, por el techo que me resguarda y por los momentos de alegría que iluminan mi alma. Gracias también por las pruebas que me enseñan paciencia y me acercan más a ti. Ahora Señor pongo en tus manos todas mis cargas, cada preocupación que me inquieta, cada tema que me amenaza y cada sueño que todavía no se cumple. Confío plenamente en que en tu presencia hallo refugio seguro y descanso verdadero. Espíritu Santo ven y mora en mí, calma mis emociones agitadas. Ordena mis pensamientos dispersos y derrama serenidad en lo más profundo de mi ser. Que tu paz cubra esta habitación como un río inagotable y que tu luz disipe toda sombra que intent perturba mi descanso. Señor amado,
proge a mi familia durante esta noche. Guarda sus unos, fordel sus cupos y concedos un amencer lino de esperanza. Bendicenos con tu gracia y enseñanos a vivir en unidad. Respiro y ama sincero, Padre compasivo. Pienso en los que sufren en silencio, en los enfermos que claman por sanidad, en los que loran la ausencia d'un ser querido, en los que carecen de pan o d'un techo seguro, extien tu mano poderosa sobre ellos, maestrels tu ternura y hazel sentir que no están olvidados, envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay necesidad y compañía donde reina la soledad. Señor justo y santo, purifica mi corazón de resentimientos, limpia mis pensamientos de orgullo y dame un espíritu humilde, enséñame a perdonar con sinceridad, a pedir perdón con valencia, y a amar con autenticidad. Que mis palabras traigan vida y que mis actos reflejen tu bondad, quiero ser instrumento de tu paz en medio de los conflictos y portador de tu luz, donde exista oscuridad, y en esta noche intrigo mis sueños, mis planes y mis luchas y en tus manos, confío en que tu voluntad es buena y perfecta, dame paciencia para esperar en tus tiempos y valor para obedecer tu llamado. Dame serenidad para aceptar lo que no comprendo y fortaleza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompáñame en mi descanso. Guarda mi mente de pensamientos de tema y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama mi cubra como un refugio seguro y que tu paz gobierne lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis plegarias. Gracias porque recibes con ternura mis intentions, aunque son limitadas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada día y tu amor nunca falla, aunque el mundo cambie y la incertidumbre me rodea yo confío en que tu permaneces inmutable. Padre eterno, en esta noche deposito en ti mis deseos, mis anhelos y mis temores, todo lo intrigo con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas, con claridad en mis pensamientos y con esperanza en mi corazón, y en tu abrazo encuentro descanso, y en tu presencia hallo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mi y me concederás un amanecer lleno de bendiciones. Reveloso Dios de infinita bondad, alegro esta noche tranquila, elevo mi corazón hashtag con gratitud, y con la certeza de que tu mano me sostuvo en cada instante del día que termina. Gracias por la vida que me regalaste, por cada respiro, por cada sonrisa y por cada paso que pude dar. Gracias por la salud que me permitió continuar, por el alimento que nutrió mi cuerpo, por el techo que me brindó seguridad, y por la paz que me acompañó en medio de las pruebas. Gracias por mi familia que me rodea, por los amigos que me apoyan, y por los momentos de alegría que llenaron de luz mi camino. Gracias también por las dificultades que me enseñaron paciencia y confianza. Por los retos que me acercaron más a ti y por los silencios en los que sentí tu voz en lo profundo de mi ser. Ahora Señor pongo en tus manos todas mis preocupaciones, cada tema que me amenaza, cada pensamiento que me inquieta y cada deseo que aún no se cumple. Confío en que en tu presencia hallo descanso verdadero y refugio seguro. Espíritu Santo ven y mor en mí, calma mis emociones agitadas, ordena mis pensamientos dispersos y derrama serenidad sobre mi corazón. Que tu paz cubra esta habitación como un río constante, y que tu luz disipe toda sombra que intenta perturbar mi descanso, Señor amado. Guarda mi familia en esta noche, proge sus unos, fordel sus cuerpos y concedos un amanecer lleno de esperanza, bendicenos con tu gracia y enseñanos a vivir en unidad. Respiro y ama sincero, Padre misericordioso, pienso en los que sufren en silencio, y en los enfermos que claman por sanidad, y en los que loran la pérdida de un ser querido. Y en los que carecen de pan o de un refugio, extiende tu mano compasiva sobre ellos, maestrels tu ternura y hazel sentir que no están solos, envía consuelo donde hay tristeza, provisión donde hay necesidad y compañía donde reina la soledad, Señor justo y santo. Purifica mi corazón de resentimientos. Limpia mis pensamientos de orgullo y dame un espíritu humilde, enséñame a perdonar con sinceridad,
a pedir perdón con valencia y amor con autenticidad. Que mis palabras son bolsmo y que mis actos reflejen tu bondad. Quiero ser instrumento de tu paz y en medio de los conflictos, y portador de tu luz donde exista oscuridad. Y en esta noche intrigo mis planes. Mis luchas y mis proyectos y en tus manos. Confío en que tu voluntad es buena y perfecta. De impaciencia para esperar y en tus tiempos y valor para obedecer tu llamado. De serenidad para aceptar lo que no entiendo y fortaleza para enfrentar lo que vendrá. Jesús amado, acompañe mientras duermo. Guarda mi mente de pensamientos de tema, y guía mis sueños hacia tu verdad. Que tu ama mi cubra como un refugio seguro, y que tu paz gobierne lo más profundo de mi ser. Gracias Señor porque siempre escuchas mis oraciones. Gracias porque recibes con ternura mis intentions, aunque son limitadas. Gracias porque tu fidelidad se renueva cada mañana y tu amor nunca falla. Aunque el mundo cambie y la incertidumbre me rodea yo confío en que tu permaneces inmutable. Padre eterno, y en esta noche deposito en ti mis anhelos, mis deseos y mis temores. Te do lo intrigo con la certeza de que mañana despertaré con fuerzas renovadas. Con claridad y en mis pensamientos, y con esperanza y en mi corazón. Y en tu abrazo encuentro descanso. Y en tu presencia hallo seguridad y en tu amor recibo la paz que mi alma necesita, Señor de bondad. Y en esta cama nocturna cierro mis ojos confiado, y en que velarás por mi y me considerarás, un amanecer lleno de bendiciones. Defensor de la verdad eterna, y en esta parte de mi oración quiero suplicar la gracia de la valencia para vivir y en la justicia, y proclamar la verdad aunque sea difícil. Porque sé que muchas veces es más cómodo cala, más sencillo adaptarse al mundo, y más fácil dejar pasar lo que es incorrecto. Pero también sé que tú me llamas a ser luz y en medio de la oscuridad. Señor amado, dame la fuerza de espíritu para no temer las críticas, para no ceder ante las presiones, para mantenerme firme aunque la mayoría elige lo contrario, y haz que en mi vida siempre brille la coherencia de tu evangelio. Espíritu Santo, llena mi boca de palabras claras y sinceras, que nunca salga de mi mentira, engaño o hipocresía, sino que cada palabra se reflejo de tu verdad, y portadora de tu luz. Señor eterno, quiero ser justo en mis decisiones, integro en mis compromisos, honesto en mis acciones, que mi manera de vivir sea un testimonio silencioso, que hable más fuerte, que cualquier discurso. Padre bueno, librame del miedo a ser rechazado, de la tentación de buscar aprobación, de la cobardía que me paraliza. Haz que tenga la mirada puesta, en ti y no en la opinión de los hombres. Señor de misericordia, inspirame con el ejemplo de tantos, que dirán la vida por defender la verdad, que prefieren perderlo todo antes que traicionar su conciencia, y que hoy son testigos vivos de que la fidelidad a ti siempre tiene recompensa. Espíritu Santo, cuando me vi tentado a calar por conveniencia, recaedame que la verdad libera, cuando me sienta débil para enfrentar la injusticia, recaedame que tú eres mi fortaleza, cuando el miedo me invada, recaedame que no estoy solo. Señor amado, quiero que mi compromiso con la verdad no me haga duro ni arrogante, sino humilde y compasivo, que sepa hablar con caridad y corregir con ternura, que mis gestos de justicia siempre estén impregnados de amor. Gracias, Señor, porque tú eres la verdad misma, porque en tus enseñanzas encuentro el camino seguro, porque en tu ejemplo hallo la fuerza para ser valiente, y porque en tu espíritu recibo la gracia de mantenerme firme. Esta noche me abandono en tu presencia con el deseo de despertar mañana, con un corazón más justo, más valiente y más fiel, dispuesto a defender la verdad, y a vivir siempre en la rectitud que me acerca a ti. Aliento de mi espíritu, y en esta parte de mi oración quiero suplicar, que enciendas, y en mi corazón, un deseo profundo de orar sin cesar, de vivir cada momento unido a ti, de transformar cada instante en diálogo contigo. Señor amado, sé que muchas veces me distraigo con lo pasajero, me dejo levar por las prisas del día y olvido de tenerme
per elevar mi corazón hacia el cielo. Pero hoy pido que me regales un espíritu de oración constante que me mantenga en comunión contigo. Espíritu Santo, enséñame a orar con sencillez, sin complications, sin buscar palabras rebuscadas, sino con la sinceridad de un hijo que habla con su padre. Haz que mi oración no se rutina, vaya sino encuentro vivo que renueva mi alma. Señor eterno, quiero que mi día comience contigo y termine contigo, que en cada decisión te consult, que en cada alegría te dé gracias, que en cada tristeza me refugie en tu presencia. Padre bueno, dame la gracia de descubrir que la oración no es pérdida de tiempo, sino el lugar donde encuentro paz, donde recibo fuerza y donde me alimento de tu ama. Señor de misericordia, líbrame de la frialdad que convierte la oración en obligación, de la pereza que me impide buscar, de la dispersión que roba mi atención, y regálame un corazón perseverante que no se canse de buscar tu rostro. Espíritu Santo, enséñame a orar también con mi vida, con mis gestos, con mis silencios, con mi manera de amar, porque sé que cada acto hecho con amor puede ser plegaria agradable a ti. Señor amado, te ruego que mi oración no se quede solo en palabras sino que se transforme en obras de caridad, que lo que pido de rodillas lo viva en mis acciones, que lo que proclamo con mis labios lo sostenga con mi ejemplo. Haz que aprendo a orar en el templo pero también en el trabajo, en la casa, en la calle, en medio de la rutina, porque tú estás en todas partes y me escuchas siempre. Gracias Señor, porque me recuerdas que la oración es la respiración del alma, que nunca estoy solo cuando oro, que tus oídos siempre están atentos a mi voz, y que tu corazón nunca se cierra a mis súplicas. Esta noche me abandono en tu presencia con el anhelo de despertar mañana, con un espíritu más orante, con un corazón dispuesto a buscarte en cada momento, y con un alma que viva unida a ti en todo lo que haga. Palabra viva que ilumina mis pasos, en esta parte de mi oración quiero pedirte el don de amar tu escritura, de hacerme a ella como lámpara que guía mi camino y alimento que fortalece mi espíritu. Señor amado, sé que en tu palabra encuentro sabiduría, consejo, consuelo y esperanza, pero tantas veces la digo olvidada, la descuido o no la dedico el tiempo que merece. Por eso te suplico que enciendas en mi el deseo de escucharla cada día y de dedicarme, transforma por ella. Espíritu Santo, abre mis ojos para comprender lo que leo, abre mi mente para discernir lo que me quieres decir, y abre mi corazón para ponerlo en práctica con fidelidad. Señor eterno, haz que tu palabra no se quede solo en mi memoria, sino que se encarne en mi vida, que se criterio para mis decisiones, fuerza en mis luchas, claridad en mis dudas, y paz en mis tormentas. Padre bueno, enséñame a no acercarme a la escritura con prisa ni superficialidad, sino con reverencia y humildad. Como quien se encuentra con un tesoro sagrado que contiene tu misma voz. Señor de misericordia, líbrame de la indiferencia que me hace serum al mensaje, de la dureza que me impide cambiar, de la vanidad que me hace creer que yo lo sé todo, y regálame un espíritu dócil, siempre dispuesto a aprender. Espíritu Santo, haz que pueda meditar tu palabra en silencio, rumiarla en mi corazón como María, levarla conmigo en mis pensamientos, y aplicarla en cada situación de mi vida. Señor amado, que tu palabra sea mi escudo contra la tentación, mi consuelo en la tristeza, mi aliento en el cansancio, y mi alegría en la esperanza. Te ruego también por todos los que predican y enseñan la escritura, que lo hagan con fidelidad, con amor y con testimonio de vida, porque nunca se quede en teoría sino que se convierta en vida. Gracias, Señor, porque en tu palabra me hablas al corazón, porque me recuerdas que cada promesa es segura. Porque en cada página descubro tu amor y porque me enseñas el camino de la salvación. Esta noche me abandono en tu
presencia con el deseo profundo de despertar mañana, con un corazón más atento a tu voz, con un alma sedienta de tu palabra y con una vida, que si reflejo fiel de lo que escucho de ti. Pan vivo bajado del cielo, y en esta parte de mi oración, quiero pedir un amor más profundo por la Eucaristía, porque que en es misterio admirable estás, tú mismo present, verdadero Dios y verdadero hombre, entregándote como alimento, per mi alma y fusa per mi camino. Señor amado, tantas veces me acerco distraído, sin plena conciencia de la grandeza de este sacramento, pero hoy quiero suplicarte que me concedas un corazón ardiente, lleno de deseo de unión, a ti cada vez que participo en la Santa Misa y en cada comunión. Espíritu Santo, abre mis ojos para descubrir que no es pan ordinario lo que recibo, sino el cuerpo y la sangre de mi Redentor. Has que cada encuentro contigo en la Eucaristía, si un momento de cielo en la tierra, donde mi vida se funda con la tuya. Señor eterno, enséñame a preparar mi corazón con pureza, a confesar mis pecados con sinceridad, y a recibir con la fe y el amor que mereces. Padre bueno, que no me acostumbro a tu presencia sacramental, que no lo vi como algo rutinario, sino que cada comunión, si un acontecimiento nuevo que me renueve y me transforma. Señor de misericordia, te ruego también por todos los que tienen sed de ti pero no pueden comulgar, por los que sufren en lugares donde no hay sacerdotes, por los que esperan con ansias la celebración de la misa. Fortalecelos con tu gracia y manténlos unidos espiritualmente a tu sacrificio. Espíritu Santo, haz que la Eucaristía sea el centro de mi vida, que todo gire en torno a ese momento de encuentro contigo, que cada comunión me impulse a vivir con más caridad, con más servicio y con más entrega hacia mis hermanos. Señor amado, que al recibir me convierta en lo que como, que mi vida sea prolongación de tu presencia en el mundo, que mis gestos reflejen tu amor y que mis palabras leven esperanza. Te ruego también por los sacerdotes que consagran el pan y el vino en tu nombre. Fortalecelos en su ministerio, purifica sus corazones y haz que siempre celebren con devoción y fe. Gracias, Señor, porque no te guardas nada, porque quisiste quedar realmente en medio de nosotros, porque en cada Eucaristía nos entregas tu mismo corazón y nos unes como familia en la fe. Esta noche me abandono en tu presencia con el anhelo de que mañana despierto con más hambre de ti, con más deseo de comulgar y con un corazón dispuesto a vivir siempre unido a tu presencia eucarística. Médico del alma herida, en esta parte de mi oración quiero pedir la gracia de amar con mea profundidad del sacramento de la reconciliación, porque sé que ali me esperas con los brazos abiertos, dispuesto a perdonarme, a limpiarme y a renovarme con tu misericordia infinita. Señor amado, tantas veces me cuesta acercarme, me invade la vergüenza, me paraliza el miedo o me engaño creyendo que no necesito confesarme, pero hoy reconozco que sin tu perdón no puedo avanzar y sin tu gracia mi corazón se endurece. Espíritu Santo, ilumíname para reconocer mis pecados con sinceridad, quita de mí las excusas, las justifications y las máscaras, y regálame un corazón humilde que se atreva a mirarse a sí mismo con la verdad de tu luz. Señor eterno, enséñame a experimentar la confesión no como un peso ni como un juicio, sino como un encuentro de amor donde me devuelves la dignidad perdida y me revistes con la túnica nueva de hijo reconciliado. Padre bueno, bendice a los sacerdotes que administran este sacramento, deles ternura para acoger, sabiduría para aconsejar y misericordia para perdonar en tu nombre, que nunca faltan en el mundo manos dispuestas a absolver en tu nombre. Señor de compasión, quiero aprender a vivir cada confesión como una oportunidad de empezar de nuevo, de soltar el pasado, de sanar las heridas de mi alma y de reconciliarme también con quienes he dañado. Espíritu Santo, ayúdame a entender que el perdón no es debilidad,
sino fusa que libera, que no es simple boran y cunta nueva, sino gracia que transforma mi corazón, para no volver a lo mismo. Señor amado, te pido que me hagas más consciente de que cada pecado, aunque parezca pequeño, lastima mi relación contigo y con mis hermanos, pero que tu amor es siempre más grande, que mis quedas y tu misericordia siempre tienen la última palabra. Gracias, Señor, porque nunca te cansas de perdonarme, porque tu misericordia es más fuerte que mi pecado. Porque me esperas siempre con paciencia, y porque me devuelves la alegría de tu salvación. Esta noche me abandono en tu presencia con el deseo de despertar mañana, con un corazón limpio, reconciliado y lleno de gratitud, dispuesto a vivir en tu gracia, y a ser testigo de tu perdón, en medio del mundo. Alianza sagrada de los corazones, en esta parte de mi oración, quiero pedir la gracia de valorar, y approachar siempre el sacramento del matrimonio, porque en el dos personas, se unen en tu nombre para reflejar el amor fiel, y fecundo que tu tienes por tu iglesia. Señor amado, bendice a todos los esposos y esposas, concedeles paciencia en los momentos difíciles, ternura en los días de cansancio, y la fortaleza para mantenerse unidos, aun cuando las pruebas golpeen su relación. Espíritu Santo, derrama sobre cada matrimonio tu luz para que aprendan a dialogar con sinceridad, a perdonarse con generosidad, y a caminar juntos con esperanza hacia la meta, que es la santidad. Señor eterno, que en cada hogar reine la fidelidad, la comprensión y el respeto mutuo, que los esposos no busquen solo su propio bienestar sino el bien del otro, y que cada gesto de amor cotidiano se semilla de eternidad. Padre bueno, te ruego también por las familias que atraviesan crisis. Por aquellas que sienten que el amor se ha apagado, por las que están tentadas de romper su unión, cabrellas con tu gracia, revive el fuego del amor primero y maestrales, que en ti siempre hay una nueva oportunidad. Señor de misericordia, protege a los hijos nacidos de esa unión, haz que crezcan en un ambiente de fe, de respeto y de ternura, que aprendan de sus padres el valor del sacrificio, la alegría del servicio, y la grandeza del amor verdadero. Espíritu Santo, inspira a los jóvenes que se preparan al matrimonio, ayúdalos a comprender que no es solo un compromiso humano sino un pacto divino, que no se trata de una decisión libre sino de un camino de entrega total. Señor amado, haz que las familias cristianas son pequeñas iglesias domésticas donde se rece, donde se vive la caridad, donde se educa en la fe y donde cada miembro encuentra apoyo y consuelo. Te ruego también por los que viven solos, por los divorciados, por los que cargan heridas de relaciones rotas, deles tu paz, consílalos con tu ternura y maestrales, que tu amor nunca les abandona. Gracias, Señor, porque en el matrimonio nos das un signo visible de tu fidelidad. Gracias porque en el amor humano bendecido por ti encontramos un reflejo de tu amor eterno. Gracias porque nunca faltas en los hogares que te invocan. Esta noche me abandono en tu presencia con el deseo de despertar mañana, con un corazón más agradecido por mi familia, más consciente del valor del amor fiel, y más dispuesto a vivir cada día en la gracia de tu bendición. Señor de las vocaciones santas, en esta parte de mi oración, quiero elevar mi voz por todos aquellos que han consagrado su vida enteramente a ti en la vida religiosa, sacerdotal y misionera, porque en ellos brilla de manera especial tu amor que se entrega sin reservas. Señor amado, bendice a los sacerdotes que cada día celebran la Eucaristía, que predican tu palabra y que acompañan a tu pueblo, fortalece sus manos, purifica sus corazones y haz que son pastores, según tu corazón, dispuestos a dar la vida por sus ovejas. Espíritu Santo, derrama tu gracia sobre los religiosos y religiosas que en silencio sirven en hospitales, escuelas, orfanatos y comunidades olvidadas. Deles la alegría de la fidelidad, la constancia en la oración,
y la fortaleza en los momentos de cansancio o desanimo. Señor eterno, te pido por los misioneros que han dejado su tierra, su familia y sus comodidades para levar tu evangelio hasta los confines del mundo. Protegilos en los peligros, acompañalos en la soledad y has fecunda su entrega para que muchas almas lleguen a conocerte. Padre bueno, suscita nuevas vocations en tu iglesia, toca corazones jovens que estén dispuestos a discernir, que comprenden que la verdadera felicidad está en entregarse totalmente a ti y en servir a los demás. Señor de misericordia, bendice también a los contemplativos que en el silencio de los claustros sostienen al mundo con su oración constante, que nunca les falte tu consuelo y que sepan que su vida escondida es preciosa a tus ojos. Espíritu Santo, renueva la fidelidad de quienes atraviesan crisis en su vocación, que no se sienten solos ni abandonados, que comprenden que el camino de la entrega también tiene pruebas, pero que tu gracia es más fuerte que cualquier tentación. Señor amado, te pido también por quienes acompañan y forman a los futuros sacerdotes y religiosos, del sabiduría, paciencia y amor para guiar a estos jovens en su discernimiento. Gracias, Señor, porque en la iglesia siempre suscitas testigos de tu amor. Gracias porque en la vida consagrada vimos un Señor vivo del reino de los cielos. Gracias porque nunca dejas del alma y porque siempre sostienes a los que responden con generosidad. Esta noche me abandono en tu presencia con el deseo de despertar mañana con un corazón más abierto a tu voluntad, más agradecido por los consagrados que nos guían y más dispuesto a orar y apoyar con amor las vocations que construyen tu reino. Rey eterno de la gloria, en este último momento de mi oración quiero entregarte todo lo que he vivido, cada palabra pronunciada, cada súplica elevada y cada acción de gracias que broto de mi corazón, porque sé que nada se pierde cuando lo deposito en tus manos. Señor amado, esta noche cierro mis ojos con la certeza de que has escuchado cada una de mis plegarias, y de que tu amor ha envuelto cada rincón de mi vida. Espíritu Santo, sé tú mi descanso y mi paz, guarda mis pensamientos en la serenidad, aleja de mi toda angustia y todo miedo, y regálame sueños que me inspiran a vivir mañana con más fe, esperanza y caridad. Señor eterno, bendice a mi familia, a mis amigos, a mis hermanos en la fe y a cada persona que me acompaña en el camino. Cubrilos con tu protección y derrama sobre ellos abundancia de vida, salud y alegría. Padre bueno, en tus manos coloco también mis preocupaciones, mis cargas, mis proyectos y mis luchas. Haz cual despertar mañana pueda verlas con tus ojos y afrontarlas con la fuerza que me das. Señor de misericordia, si esta noche es la última de mi vida, reside mi alma en tu reino de amor. Pero si me concedes un nuevo día, que si para glorificarte con mis obras y vivir en tu gracia. Espíritu Santo, sigue siendo mi guía en cada paso, mi luz en cada decisión, y mi consuelo en cada dificultad, para que nunca me aparte de ti. Gracias, Señor, por este tiempo de oración, gracias por tu presencia constante, gracias porque siempre escuchas, porque nunca te cansas de mí y porque en ti tengo la certeza de que nunca estoy solo. Concluyo esta oración con un corazón lleno de confianza, seguro de tu fidelidad y deseoso de seguir caminando contigo cada día de mi vida. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.